Condura mi alma, yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser. Condura mi alma, yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Condura mi alma, yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Condura mi alma, yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Yo te alabaré, yo, yo, yo te alabaré. Condura mi alma, yo te alabaré. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma, yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma, yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma, yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya. ¿Cuántos para alabar al Señor en esta mañana? Kuantu por alabá Señor awe mainta? Con toda tu alma, alaba al Señor, aleluya. Alma, alabá Señor. Oh Dios, te alabamos en esta mañana. Dios, nos ta alabá awe mainta. Disfruta la presencia del Señor. Disfrutá di presensia di Dios. Aleluya. Dilo, yo te alabaré, Señor, te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré. Con toda mi alma. Vámonos, vámonos, iglesia. Yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré. Yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, yo te alabaré Señor, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, yo te alabaré Señor, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Aleluya. Alaba, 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 alaba a Dios. Alaba, alaba tu Dios. Oh, te alabamos, Señor. Nos ta alabá, Señor. Te alabamos, Señor. Nos ta alabá, Señor. Oh, alabanza, Jesús. A tu nombre la gloria, a tu nombre la gloria. Nòmber gloria, nòmber gloria. Oh, a su nombre la gloria, Él está aquí presente. Nòmber gloria, ta akinan presente. Recibe alabanza de tu pueblo, Jehová. Risibí alabansa di bo pueblo, Dios. Recibe adoración en esta mañana. Risibí adorashon awe mainta. Oh, a su nombre la gloria. A su nòmber gloria. A su nombre la gloria. Nòmber gloria. A su nombre la gloria. Nòmber gloria. Alabanza al Señor. Te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Nos ta adorá. Oh, bendito sea Dios. Bendishoná ta nòmber di Señor. Grande es Jehová, aleluya. Grandi bo ta, Señor. Haz maravilla en esta mañana. Maravilla awe mainta. Rompe cadenas. Kibra kadena. Rompe cadena ahora. Kadena. Rompe cadena ahora, iglesia. Oh, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Adora, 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 adora a Dios. Oh, te alabamos, aleluya. A tu nombre la gloria, a tu nombre la gloria. Oh, maravilloso eres. Adora, iglesia, tú puedes mejor. Oh, adora ahora. Oh, alabanza al Señor. Gracias, Padre, gracias, Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Bienvenido a la casa de Dios en esta mañana. Bon biní den kas di Señor awe mainta. Amén. Dios te va a tocar en este día. Dios ta bai toka bo awe mainta. Abrimos nuestra Biblia en Hebreos capítulo 13. Laga nos habri nos Beibel den Hebreonan 13. Mientras repartimos las clases de una manera ordenada. Aleluya. Mientras nos ta repartiendo e klasnan di un manera ordená. Gloria al Señor. Gloria na Hesus. Hebreo capítulo 13. Hebreo kapítulo 13. Alabanza a Jesús para siempre. Amén. Versículo 1. Versíkulo 1. Glorificado sea el Señor. Sigue alabando a tu Dios. Sigui alabá bo Dios. Estamos en un ayuno en esta mañana, ayuno general. Awe nos ta den un ayuno general. Amén. Y el ayuno va junto con oración. I e ayuno ta bai huntu ku orashon. Y oración se hace abriendo la boca. Orashon ta wòrdu hasí dor di habri boka. Amén, hermanos. Cuando estamos ayunando, Ora nos ta ayunando, estamos humillando nuestra alma ante el Señor. Nos ta humiyando nos alma dilanti Señor. Amén, hermanos. Y en esa debilidad, I den e debilidat aki, usted tiene que alabar a Dios. Bo tin di alabá Dios. Usted tiene que adorar a Dios. Bo tin di adorá Dios. Y ahí usted va a ver las maravillas de Dios en su vida. I einan lo bo mira e maravianan di Dios den bo bida. La palabra dice, E palabra ta bisa, cuando soy débil, soy fuerte. Ora mi ta débil, mi ta fuerte. ¿Por qué? Dikon? Porque cuando usted es débil, Pasobra ora bo ta débil, humanamente débil, humanamente su débil, voluntad es débil, bo boluntat ta no débil, sabe qué hacer, bo no sa kiko hasi, ahí usted da a Dios mayor lugar en su vida. einan bo ta duna Dios mayor lugá den bo bida. Por eso eres fuerte, P'esei bo ta fuerte. porque das espacio para Dios obrar en tu vida. Pasobra bo ta duna Dios espasio pa obra den bo bida. Hebreos capítulo 13, Hebreonan kapítulo 13, versículo 1. Mis hermanos lo tienen. Versíkulo 1. Mi rumannan tin'é. Alabanza al Señor. Dice así. E ta bisa asina aki. Permanezca el amor fraternal. Laga amor di ruman kontinuá. No os olvidéis de la hospitalidad, porque por ella algunos, sin saberlo, hospedaron ángeles. No laga di mustra hospitalidat na stranhero, pasobra dor di hasi esaki algun hende a entretené angelnan sin sa. Acordaos de los presos, como si estuvierais presos juntamente con ellos, y de los maltratados, como que también vosotros mismos estáis en el cuerpo. Kòrda riba e presonan, komo si fuera boso ta huntu ku nan den prizòn, i riba esnan ku ta wòrdu maltratá, komo boso mes tambe ta den e kurpa. Honroso sea en todos el matrimonio y el lecho sin mancilla, pero, La- los, pero los fornicarios y los adúlteros los juzgará Dios. Laga matrimonio wòrdu honrá pa tur hende i laga e kama matrimonial ta sin mancha, pasobra Dios lo husga fornikadónan i adulterionan. Se, adulterio. Adul, adúlteronan. Sean vuestras costumbres sin avaricia, contentos con lo que tenéis ahora, porque Él dijo, no te desampararé ni te dejaré. Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke boso tin, pasobra e mes a bisa, Nunka lo mi bandoná bo i nunka lo mi no laga bo desampará. De manera que podemos decir confiadamente, el Señor es mi ayudador, no temeré lo que me pueda hacer el hombre. Asina ku nos ta bisa ku tur konfiansa, Señor ta mi yudadó, lo mi no tin miedu, kiko hende por hasi mi? Amén, mis hermanos, pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Amén, alabanza al Señor. Y los que desean pueden acercarse más al altar. Esnan Alabanza ku a ta Jesús. deseá por aserká mas na altar. Cristo vive, Cristo reina. Kristu ta biba, Kristu ta A su reina. nombre sea la gloria. Na Bendito su sea el nòmber e Señor. gloria. Amén. Vamos a terminar en este día Nos ta bai terminá awe el libro de Hebreos. e buki di Hebreonan. Amén. Estamos en un ayuno Nos ta den un ayuno con meta general ku meta general para que Dios entregue a mí pa Dios entregá na ami Bonaire. Boneiru. Amén. Casa por casa, Kas pa kas, calle por calle, kaya pa kaya, barrio por barrio. Bario pa bario. Amén. Alabanza al Señor. Eso es nuestro deseo, Esei ta nos deseo, que esta isla sea salva. Ku e isla ei wòrdu salvá. Esta isla. E isla aki wòrdu salvá. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y también tenemos otras peticiones, Tambe nos tin otro petishon, como por ejemplo por ehèmpel, Venezuela. Venezuela. Yo sé que los hermanos allá en Venezuela están clamando Mi sa ku rumannan na Venezuela ta klamando. Y nosotros aquí hemos dedicado este ayuno también para la situación en Venezuela. Nos tambe akinan a dediká e ayuno aki pa e situashon na Venezuela. Amén. Amèn. Porque hay un pueblo que sirve a Dios allá Pasó tin un pueblo ku ta sirbi Dios einan, que también está sufriendo. Ku tambe ta sufriendo. Y también tenemos como petición adicional Tambe nos tin komo petishon adishonal a Haití. Haití. Amén. Que está pasando por momentos difíciles. Ku ta pasando den momentonan difísil. Bueno, Haití casi siempre ha pasado por momentos difíciles, Haití kasi semper a pasa den momentonan difísil. Pero ahora vemos una des, ah, ah, que el gobierno no está estable y hay mucho, es muy peligroso, un desbalance, amén. Awor aki nos ta mira un desbalanse, kaminda e gobièrnu no ta stabil. Y hay mucho, es muy peligroso. I ta hopi peligroso. Eso entendí, hay bandas allá, Tin bandanan. Amén, que hacen la situación muy difícil. Ku ta hasi e situashon hopi difísil. Alabanza, y por eso también estamos ayunando para Haití, aunque tenemos iglesia ya que está clamando para Haití, amén. P'esei nos ta ayunando pa Haití, aunke ku tin iglesia einan tambe. Y nuestras peticiones personales. I nos petishonnan personal. También lo ponemos ante el Señor Tambe nos ta pone dilanti di Señor. En este día de ayuno, Den amén. e dia di ayuno aki. Nosotros nos acostumbramos a ayunar mínimo 24 horas. Nos ta kustumá ayuná mínimo 24 ora. Es lo mínimo que podemos dar a Dios, ¿o no? Esei ta e mínimo ku nos por duna Dios, Por, no? por eso hemos empezado ayer P'esei nos a kuminsá ayera. A las 4 y vamos a terminar hoy a las 4, amén. Ayera 4 i awe 4 nos ta bai terminá. Ayuno y palabra. Ayuno i Y palabra. ayuno y oración. I ayuno i orashon. Se rompe las cadenas. E kadenanan ta wòrdu kibrá. Amén. Las puertas cerradas se abren. E portanan será lo habri. La unción desciende. E unshon ta desendé. A veces el enemigo debilita nuestra voluntad. Tin bia enemigu ta debilitá nos boluntat. Amén, hermanos. Y con conocimiento I ku konosementu, queremos servir a Dios. Nos ke sirbi Dios. Pero en nuestra voluntad, Pero nos boluntat, en nuestra carne, den nos ku nos karni, nos fallamos a nos Dios. ta faya Dios. Porque nuestra voluntad está cautiva. Pasó nos boluntat ta koutivo, Amén. Preso. Prezu. Y por eso el ayuno P'esei ayuno nos ayuda a liberarnos ta yuda nos liberá de esas cosas en las cuales nosotros mismos nos hemos metido a den veces. e kosnan kaminda nos mes a hinka nos mes tin bia. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Para empezar de nuevo con Pa Dios. kuminsá di nobo ku Dios. Alabanza a Jesús. Hebreos 13 dice así: Hebreonan 13 ta bisa asina aki. Permanezca el amor fraternal. Laga amor di ruman kontinuá. Amén, hermanos. El amor entre hermanos, E amor entre rumannan. Que es muy importante. Ta hopi importante. En toda la Biblia, Den henter Beibel, esto se repite. Esaki ta wòrdu ripití. Amén. No es que el pastor está predicando lo mismo, pero donde uno lea, uno encuentra esto. No ta ku e pastor ta prediká mesun kos, pero kaminda bo ta lesa den Beibel ta ei. Amén. Permanezca el amor fraternal. Laga amor di ruman kontinuá. Amén, hermanos. Dice: no os olvidéis de la hospitalidad. E ta bisa no laga di mustra hospitalidat. Alabanza a Jesús. Nos va a decir, E ta bisa nos. Aquí nos va a numerar Akinan e ta bai numerá nos ciertas obras sierto obranan que son consecuencia de ser cristiano, ku ta konsekuensia di ta kristian. Que tiene que ver en nuestras vidas, Ku tin di tin den nos bida. Que tiene que ver en la iglesia. Ku tin di aber ku iglesia. Amén, hermanos. Los beneficios E benefisionan de la vida de la iglesia di e bida di iglesia y las responsabilidades. I e responsabilidatnan Amén, de la vida de la iglesia. di e bida di iglesia. El amor fraternal, E amor fraternal, el amor entre hermanos, e amor entre rumannan, consiste en hacer ciertas cosas. Ta konsistí di hasi sierto kosnan. Vamos a ver esta primera parte. Nos Amén. bai mira e promé parti aki. No os olvidéis de la hospitalidad, No laga di mustra hospitalidat. Porque por ella algunos sin saberlo hospedaron a ángeles. Pasobra dor di hasi esaki algun hende a entretené angelnan sin sa. Amén. Vemos esta hospitalidad. Nos ta mira e hospitalidat aki. Amén. En toda la Biblia Den henter Beibel que los hijos de Dios, ku e yunan di Dios amén, abren su casa para recibir a los demás. Ta habri nan kas pa risibí e sobránan. Y así, por ejemplo, Asina, por ehèmpel, Lot abrió su casa Lot a habri su kas para algunos que entraron en esa ciudad. Ku a drenta den e siudat ei. Por algunos que entraron en esa ciudad. Para algunos que entraron en esa ciudad. Pa algun ku a drenta e siudat ei. Él no sabía que eran ángeles. E no tabata sa ku nan ta angelnan. Amén, pero abrió su casa. Pero el a habri su kas. Amén, estaba dispuesto a ayudar a los demás. E tabata dispuesto pa yuda e sobránan. Amén, hermanos. Y abrió su casa para esas personas. El a habri su kas pa e personanan aki. Y eran ángeles. I tabata ang Hospedó ángeles. El a hospedá angelnan. Gloria al Señor. Y nosotros también tenemos que tener esa característica. I nos tambe tin di tin e karakterístika aki. Le agrada a Dios Ku ta agradá cuando Dios. ayudamos a otra persona, hermanos. Ora nos yuda un otro un persona. Amén, hermanos. Pues eso es muy importante. Esei ta hopi importante. Haciéndolo Hasiendo es como que usted lo está haciendo para Dios también. Ta manera ku bo ta hasié pa Dios tambe. En el versículo 3 Na versíkulo 3. dice, acordaos de los presos. E ta bisa kòrda riba e prezunan. Aquí tenemos solamente una prisión Akinan nos tin solamente un prizòn y muy pequeña. Amén. i hopi chikitu. Por eso el grupo que va a la prisión es también limitado P'esei e grupo ku ta bai prizòn tambe ta hopi limitá. y tenemos menos delincuentes I nos tin ménos prezunan que otros países. ku otro paisnan. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? En Perú, por ejemplo, tienen no sé cuántas iglesias en las prisiones. Na Perú, por ehèmpel, mi sa kuantu iglesia nan tin den mishon. No sé cómo es República Dominicana, con, que es grande también. Mi no sa kon ta na Repúblika Dominikana ku ta grandi tambe. Hay mucho trabajo allá. Amén. Tin hopi trabou ayanan. Aquí solamente hay 100, 112 presos máximo. Akinan tin máksimo 112 preso. Amén. Y vamos los domingos, pero es importante hacer ese trabajo. Nos ta bai djadumingu, pero ta importante pa hasi e trabou aki. Es un trabajo que nadie ve. Ta un trabou ku niun hende no ta mira. Amén, pero Dios sí lo ve. Pero Dios sí ta mira. Es un trabajo que no se recompensa en público. Ta un trabou ku no ta wòrdu rekompensá den públiko. Pero Dios sí Pero Dios sí te recompensa en lo secreto. ta rekompensá den sekreto. Porque usted visita a los presos. Pasobra bo ta bishitá e prezunan. Dios ama a los presos. Dios stima e prezunan. Dios quiere ver a ellos también salvos, Dios ke mira nan tambe salbá. libres Liber. de esa cosa que está atando sus vidas. Di e kosnan ku ta atando nan bidanan. Dice, acordaos de los presos E ta bisa kòrda riba e prezunan. como si estuvierais presos juntamente con ellos. Komo si fuera boso ta huntu ku nan den prizòn. Con otra palabra, Ku otro palabra, ponte los zapatos de ellos. pone bo mes den nan sapatu. Amén, siente con ellos. Sinta ku nan. Alabanza a Jesús, a su nombre, Na hermanos. su nòmber, rumannan. Y dice, y de los maltratados. E ta bisa i riba esnan ku ta wòrdu maltratá. Y como que también vosotros mismos estáis en el cuerpo. Komo ku boso mes tambe ta den e kurpa. Pues cuando esa oportunidad se presenta en nuestras vidas, Ora e oportunidat aki presentá na nos bidanan, es un privilegio ta un de privilegio poder hacer estas obras, di hermanos. por hasi e kosnan aki, rumannan. Alabanza al Señor, hermanos. Hay gente que son maltratados. Tin hendenan ku ta maltratá. Nosotros lo tenemos muy bien acá, hermanos. Nos tin'é hopi bon aki na, rumannan. Amén. Si vemos nuestros vecinos solamente. Si nos wak nos bisiñanan solamente. Amén. A Venezuela. Venezuela. A Haití. Haití. Lo que están pasando. Loke nan ta pasando. Nosotros tenemos una vida muy cómoda. Nos tin un bida hopi kómodo. Amén. Tenemos una vida de adorar a Dios solamente, hermanos. Nos tin un bida di adorá Dios solamente, ruman. No podemos quejar. Nos no por keha. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman? Si nos comparamos con estas personas. Si nos kompará nos mes ku e personanan Bendito aki. sea el Señor. Pues cuando Dios te pone en tu camino, O pues ora Dios pone den bo kaminda, que usted puede dar su grano de arena, ku bo por duna bo granito, ayudar de una manera u otra, di yuda un otro manera, sin faltar con tus otras obligaciones. sin falta ku bo otro obligashonnan. Amén. Amén. Dios ve eso con agrado. Dios ta mira esaki ku gradisimentu. Dios se agrada de eso. Dios ta agradá esaki. No podemos cerrar nuestros ojos para los demás. Nos no por sera nos wowonan p'e sobranan. Hoy son ellos, Awe ta nan, mañana puede ser nosotros. mañan por ta nos. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Otro punto importante es Otro punto importante ta el matrimonio. e matrimonio. Dice en el versículo 4, E ta bisa den versíkulo 4, honroso sea en todos el matrimonio Laga matrimonio wòrdu honrá pa tur hende. y el lecho sin mancilla. I laga e kama matrimonial ta sin mancha. Amén, hermanos. Dios instituyó el matrimonio. Dios a instituí e matrimonio. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y ambos parejas tienen que honrar el I matrimonio. tur dos e parehanan tin di honra e matrimonio. Dios no se agrada Dios no ta agradá de la infidelidad matrimonial. di e infidelidat matrimonial. Dios no se agrada de eso. Dios no ta agradá di esei. Es fiel hasta la E muerte. ta fiel te na morto. Amén, hermanos. Dios, Dios, cuando hizo a Adán, ora el a traha Adam, amén, pudo en el mismo momento, den e mesun momento, él pudo, e tabata por, amén, de ese polvo di e tera ei, hacer a Eva también. hasi Eva tambe. ¿O no? Òf no? O hacer Eva Òf traha Eva y María. i Maria. Pero no lo hizo. Pero e no a hasié. Hizo solamente Adán. El a hasi solamente Adam. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman? Y después sacó una costilla Despues el a saka un repchi de Adán di Adam. e hizo una mujer. El a hasi traha un muhé. Podía quitar la otra costilla también y hacer dos E mujeres. por a kita e otro repchi tambe traha dos muhé. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? No entiendo cómo los árabes Mi no ta komprondé kon e árabenan justifican el tener dos mujeres, ta hustifiká di tin dos muhé, cuatro mujeres. kuater muhé. Dios sabe todo. Dios sa tur kos. Amén. Y Adán era rico o no? Adam tabata riku, òf no? Porque los musulmanes Pasó e musulmannan argumentan, ta argumentá si uno tiene la capacidad de mantener más que una mujer, si un persona tin e kapasidat di mantené mas ku un muhé, puede tener más mujeres. e por tin mas muhé. Parece que las mujeres allá son menos exigentes que los de acá. Parse ku e muhénan djaya ta ménos eksigente ku akinan. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Pero Dios no lo hizo así. Pero Dios no a hasié asina. Quitó una costilla, El a kita un repchi. teniendo el poder y la capacidad de hacer muchas mujeres para Adán, Teniendo e poder i kapasidat pa hasi hopi muhénan pa Adam. le hizo una mujer. El a traha un muhé p'e. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. De su propia Di carne. su propio karni. Son uno. Nan ta unu. Amén. Una sola carne. Un solo karni. Inseparable. Inseparabel. Por eso dice ahí, P'esei e ta bisa einan. honroso sea en todos el matrimonio. Laga e matrimonio wòrdu honrá pa tur hende. Sea fiel Ta fiel a tu cónyuge. na bo pareha. Amén. Y hay que animar y avivar esa relación. Mester animá i avivá e relashon aki. Mantener el amor vivo, fuegoso. Mantené amor bibu na kandela. El lecho sin mancilla. E kama matrimonial sin mancha. Amén. Sin fornicación, sin adulterio. Sin fornikashon, sin adulterio. Eso es muy importante, hermanos. Hopi importante, rumannan. Alabanza a Jesús para siempre. Y dice, pero los fornicarios y los adúlteros los juzgará Dios. E fornikario i adúlteronan Dios lo husga nan. Son pecados fuertes. Ta pikánan fuerte. Amén. Fornicar, fornicario, E for- fornicar Ah, hasi fornikashon y adulterar. Amén, hermanos. i hasi adulterio. Pues nosotros como cristianos Nos komo kristiannan que conocemos la palabra, ku konosé e palabra, tenemos que obedecer esta parte. tin di Muy, komo nos obedesé e parti aki. es muy importante. Ta hopi importante. Fiel hasta la muerte. Fiel te na morto. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Aunque el esposo te deja, Aunke e kasá laga bo, eso no quiere decir que no es tu esposo más, es tu esposo. Esei no ke men ku no ta bo kasá mas, e ta bo kasá. Se puede casar con otro, E por kasa ku otro, está adulterando, e ta adulterando, pero su esposa es usted. pero su kasá ta abo. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Es hasta la muerte. E ta te na morto. Por eso hay que analizar bien Ta p'esei tin di analisá bon. antes de casarse. Promé ku kasa. Amén, hermanos. Y hay que cultivar el matrimonio I mester kultivá e matrimonio. para evitar divorcios. Pa evitá divorsio. Porque los que casan con los divorciados Esnan ku kasa ku e divorsiánan están cometiendo adulterio también. ta kometiendo adulterio tambe. El versículo 5 dice, Na versíkulo 5 ta bisa. sean vuestras costumbres sin avaricia. Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Sin avaricia. Sin amor, liber di amor pa plaka. La avaricia, Ah, amor pa plaka. amén, es la raíz de toda maldad. Ta e rais di tur maldat. Y por eso I p'esei, muchos a veces fallan a Dios. hopi ta faya Dios. Muchos se meten en asuntos ilícitos. Um, ta hinka nan mes den asuntunan ku no ta kombiní Amén. Para tener más dinero. pa tin mas sèn. Por eso Dice que nuestras costumbres tienen que ser sin avaricia. Ta p'esei ta bisa nos tin kostumbernan mester ta sin amor pa plaka. No podemos ser tacaños, hermanos. Nos no por ta pichiri. Alabanza a Jesús. Amén. Hay quienes tan tacaños que ni siquiera ofrendan, hermanos. Tin ta pichiri ni sikiera nan ta ofrendá. Alabanza a Jesús. El ofrendar es invertir en Dios. Ofrendá ta invertí den Dios. Una buena inversión, Un hermanos. bon invershon, rumannan. Y te va a ayudar, E ta bai yuda te va a bo. prosperar. E ta bai prosperá bo. ¿Qué dice la palabra? Kiko e palabra ta Hay bisa? más bendición en dar Tin mas bendishon den duna que recibir. ku risibí. ¿Qué dice la palabra? Kiko e palabra ta bisa? Da Duna y se os dará. i lo wòrdu duná na bo. Pastor, nunca tengo nada, Pastor, nunka mi tin nada. porque nunca das. Pastor, nunka bo no ta duna. Eres pichiri, Bo ta pichiri. eres tacaño. Bo ta pichiri. Sin avaricia, hermanos. Sin amor pa plaka, Alabanza rumannan. al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Contentos con lo que tenéis ahora. Sea kontentu ku loke boso tin. Amén, hermanos. Esté contento con lo que usted tenéis. Ta kontentu ku loke boso tin. Ay, con eso usted puede servir a Dios. Ku esei bo por sirbi Dios. Y usted puede tener lo mínimo que uno puede, debe tener. Bo por tin e mínimo di loke bo por tin. Y si un tiempo Dios abre puerta para usted. I si Dios habri porta pa bo. Amén. Amèn. Pero en el tiempo de Dios, Pero den tempu di Dios. conforme la voluntad de Dios, Konforme boluntat que di Dios Dios. te encamine, Ku Dios que enkaminá bo. Dios te Ku prospere. Dios prosperá bo. Pero no seas avaro, hermano. Pero no ta pichi. Alabanza a Pichiri. Jesús. Había un hermano, Tabatin un ruman. amén, que estaba empezando Ku tabata kuminsando. y amaba a Dios, Tabata stima Dios. pero ganaba muy poco. Pero e tabata gana tiki. Vamos a decir, si ganaba 500, Laga nos bisa si e tabata gana 500. tenía que dar 50 dólares, ¿o no? E mester a duna 50 dòler, òf no? De diezmo, ¿no? Di diesmo. Y alguna ofrenda ahí conforme su voluntad. Ah, i algun ofrenda einan konforme su boluntat. Pero Dios comenzó a aumentar para ese hermano. Pero Dios a kuminsá oumentá pa e ruman. Y ahora ganó 1000. Awor e ta gana 1000. ¿Y el diezmo es cuánto? I e diesmo ta kuantu? 100. 100. Y Dios siguió prosperando a ese hermano. Dios a sigui prosperá e ruman aki. Comenzó a ganar 1500. El a kuminsá gana 1500. Ahora el diezmo es cuánto? Awor e diesmo ta kuantu? 150. 150. El problema es cuando recibimos el salario, E problema ta ora nos risibí e salario, no se recibimos los 1500. nos no ta risibí e 1500. Recibimos lo que después que quite el gobierno sus cosas. Despues ku gobièrnu kita su kosnan, esei nos ta risibí. Y esto recibimos. Esei nos ta risibí. Y de eso tenemos que quitar 150. I for di esei nos tin di kita 150. Ganó 2000. El a gana 2000. ¿Qué es el diezmo? Kuantu e diesmo ta? 200, 300. 200. Amén. Haz, haz dos, 300, amén. Gloria a Dios. Pero es 200. Amén, hermanos. Y dijo, El a bisa, ¿qué hace el pastor con todo ese dinero? Kiko e pastor ta hasi ku tur esei? Cuando ganaba 500, Ora e tabata gana 500. no se preocupaba cómo el pastor arreglaba su asunto. Aleluya. No tabata preokupá kon e pastor ta hasi su asuntu. Ahora él ganaba más Awor e ta gana mas. y el diezmo se aumentó. E diesmo a oumentá. Amén. Amèn? Está, está haciendo preguntas ahora. E ta hasi pregunta awor. Amén. La avaricia. E, amor pa plaka. Y eso fue su piedra de tropiezo. Esei tabata su piedra di tropieso. Trompecá. Piedra di trompeká. Amén. Ese hermano que Dios lo bautizó, E ruman ku Dios a boutisá. Dios lo llenó Dios a y yen'é. comenzó a El a prosperar. kuminsá prosperá. Cuando había más entrada, Ora tabatin mas entrada, tenía dificultad para dar e tabatin difikultat pa duna. y se descarrió. I el a deskariá. Está en el mundo ahora E ta den mundu awor aki. por avaricia. Pa amor pa plaka. Alabanza al Señor. No sea así nosotros, hermanos. No laga ta asina ku nos, ruman. Amén. No te aferres al dinero. No mara bo mes na e sèn. Dios te da lo que usted necesita Dios ta duna bo loke bo tin mester. y te prospera. I e ta Y prosperá bo. sé fiel a I Dios ta fiel na y Dios. te seguirá prosperando. I e lo sigui prosperá bo. Y dice ahí, contentos con lo que tenéis ahora. Kontentu ku loke boso tin awor. Porque Él dijo, Pasó e mes a bisa. no te desamparé ni te dejaré. Nunka lo mi bandoná bo, ni nunka lo mi no laga bo desampará. ¿Qué quiere decir eso, Kiko hermanos? esaki ke men, rumannan? Que Dios tiene cuidado de nosotros. Ku Dios tin kuidou di nos. Él sabe. E sa. Amén. Usted está haciendo de su parte. Bo ta hasiendo di bo parti. Dios va a proveer para usted. Dios ta bai proveé pa bo. Amén, hermanos. Conocer los tiempos de Dios. Konosé e tempunan di Dios. Alabanza a Jesús. No le desamparé ni te dejaré. Yo te cuidaré, dice Lo, el lo mi no Señor. bandoná bandoná bo ni desampará bo, ami lo kuida bo. Mantente fiel al Señor. Mantené bo mes fiel na Señor. Alabanza a Jesús. En el versículo 6 Na versíkulo 6 dice, ta bisa. De manera que podemos decir confiadamente, Asina ku nos ta bisa ku tur konfiansa. El Señor es mi ayudador, Señor ta mi yudadó. no temeré lo que me pueda hacer el hombre. Lo mi no tin miedu kiko hende por hasi mi. Confiar siempre en Dios, hermanos. Konfia semper den Dios, rumannan. Y Dios lo hará. I Dios lo hasié. En toda parte. Den tur parti. En toda área de tu vida. Den tur área di bo bida. Dios lo hará. Dios lo hasié. Si usted confía en el Señor. Si bo konfia den Señor. Y confiar en el Señor es esperar en el Señor. Konfia den Señor ta warda den Señor. Amén. Y Dios lo hará. I Dios lo hasié. Si usted trata de hacer las cosas con su propia, su propia inteligencia. Si bo trata hasi kosnan ku bo propio inteligensia. Propia sabiduría. Bo propio sabiduria. Te va a salir mal, hermano. Lo sali bo malu, ruman. Sé fiel en el Señor. Ta fiel na Señor. Dios dice. Dios ta bisa. En lo poco fuiste fiel. Den e tiki bo tabata fiel. En lo mucho te pondré. Den hopi lo mi pone bo. Amén, hermanos. No te aferres a cosas. No mara bo mes na kosnan. De este mundo. Di e mundu ki. Hoy lo puedes tener. Awe bo por tine. Mañana Dios mismo puede soplar en eso. Mañan Dios mes por supla den esei. Cuántos por alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Pues hermanos, tenemos que mostrar hospitalidad a los extranjeros. Pues rumannan, nos tin di mustra hospitalidat na stranheronan. Tenemos que visitar a los encarcelados. Nos tin di bishitá esnan prezu. Tenemos que ministrar a los maltratados. Nos tin di ministrá na esnan maltratá. Tenemos que honrar el matrimonio. Nos tin di honra e matrimonio. Hay que liberalizarse del amor al dinero. Mester ta liber di amor pa plaka. Amén, hermanos. Son obras. Ta obranan. Son, son obras que son resultado de ser un buen cristiano. Ta obranan, resultadonan di ta un bon kristian. Amén, hermanos. Versículo 7. Versíkulo shete. Vamos a ver ahora, amén, otro exigencias. Nos ta bai wak awor otro exigencia. O deberes. Of debernan. De cristianos, amén. Di kristiannan. Aquí va a hablar de los líderes. Aki ta bai papia dje lidernan. Siete maneras. Shete manera. Amén, específicas. Spesífiko. En los cuales los creyentes. Den kua e kreyentenan. Tienen que respetar, reverenciar a los líderes cristianos. Amén. Tin di respetá Y reverenciar a los líderes cristianos. I reverensiá e lidernan kristian. Amén. Esta parte. E parti aki. Es una parte que muchos creyentes a veces tienen dificultad. Ta parti ku hopi dje kreyentenan tin difikultat di dje. Amén. Siete maneras. Siete manera. Amén. Que los creyentes. Ku e kreyentenan. Deben reverenciar. Mester reverensiá. Los líderes cristianos. E lidernan kristian. Alabanza a Jesús. ¿Cuáles están conmigo? Kuantu ta ku mi? Versículo 7. Versíkulo shete. Nuestra hermana Jacqueline lo puede leer. Alabanza al Señor. Mi ruman Jacqueline, nos rumannan Jacqueline por les'é. ¿Qué dice versículo 7? Ki versíkulo shete ta bisa? Jesús. Acordaos de vuestros pastores que os hablaron la palabra de Dios. Considerad cuál haya sido el resultado de su conducta e imitad su fe. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Acordaos de vuestros pastores. Kòrda riba esnan ku a guia boso. Que os ha hablaron la palabra de Dios. Ku a papia e palabra di Dios ku boso. ¿Y cómo uno usted puede cumplir con esto, hermanos? I kon bo por kumpli ku esaki, ruman? Acordaos de vuestros pastores. Kòrda riba boso pastornan. Es un mensaje que es más fácil para uno predicarlo en otra iglesia y no en su propia iglesia, amén. Ta mas fásil pa bo predik'é na un otro iglesia i no na bo mes iglesia, amén. Pero lo vamos a hacer en esta mañana. Pero nos ta bai hasi awe meinta. Para terminar con el libro de Hebreos. Pa terminá ku e buki di Hebreo. ¿Cómo uno puede acordar de su pastor? Kon bo por kòrda di esnan ku ta guia boso? De los líderes. Di e lidernan. Alabanza a Jesús. ¿Quién? Ken? Hermano Dani. Orando, amén. Hermano Haciendo Paul. orashon. Amén, muy importante también. Hopi importante tambe. Amén, orando. Haciendo orashon. Obedecer. Obedesé. Lo que dice el hermano. Loke ruman ta bisa. Un padre. Un tata. Cuando ve a su hijo hacer lo que él le instruye. Ora e mira su yu hasi loke su tata instruyé. Se pone muy contento, ¿no? E ta bira hopi kontentu Se òf siente no? orgulloso. E ta sinti su mes No orguyoso. tiene dolor de cabeza con ese E no hijo. tin dolor di kabes ku e yu ei. Porque es un buen hijo. Pasobra e ta un bon yu. Que siguió los consejos. E ta sigui e konsehonan. Es igual que el pastor también. Ta igual ku e pastor tambe. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Que tiene gozo Ku tin goso cuando ve que los creyentes ora e mira ku e kreyentenan se dejan guiar por la ta palabra. wòrdu laga nan mes wòrdu Y guiá dor cumple di e con la palabra, palabra. ku ta kumpli ku e palabra. Amén, hermanos. ¿Cómo más podemos acordar a nuestros pastores? Orando, haciendo lo que Él te ha enseñado. Hasiendo orashon, hasi loke el a siña bo. ¿Cómo más? Kon mas? Mayraira? Diez, sí, amén, diezmando. Diezmando. Amén. Diez, ah, amén. Sí. No, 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 el diezmo es importante, hay que hacerlo. E Pero diezmo ta usted, importante, mester hasié. pero usted lo da a Dios. Pero bo ta dun'é na Dios. Amén. Y Dios lo da al pastor. I Dios ta dun'é na e pastor. Alabanza al Señor. Pero es importante, Pero e ta importante. porque si no diezmas, Si bo no diesma, no solamente fallas a Dios, no solamente bo ta faya Dios, metes en dificultad también al pastor y la iglesia. bo ta hinka e pastor tambe den difikultat i tambe e iglesia. Hermano, amén, es lo que hermano Paul dijo, escuchar el consejo que el pastor le da y ponerlo en práctica, muy Skuchando e importante. konseho ku bo pastor ta duna bo i poniendo den práktika. Alabanza a Jesús. Tambe pa traha bon sopi di mondongo pa su pastor. Es una manera también de acordarse de su pastor, Esei amén. tambe ta un manera di kòrda riba bo pastor. Y los líderes, ¿cómo más, hermanos? ¿Hay más? I e lidernan, kon mas, rumannan? Alabanza al Señor. Acordaos de vuestros pastores. Kòrda riba boso pastornan. Amén. Hermano, Ruman, el trabajo del pastor no es fácil, e hermano. trabou di pastor no ta fásil, ruman. Amén. Y sí, como dijo el hermano Dani, en las oraciones es muy importante. Den bo orashonnan ta hopi importante. Y el pastor se goza E pastor ta gosa. cuando ve que los hermanos logran alcanzar madurez. E pastor ta gosa ora e rumannan logra alkansá madures. Ah, son estables. Nan ta stabil. Amén. No son volubles, cambian constantemente. Nan no ta tambalea, nan ta kambia konstantemente. Amén. Le da gozo. E ta dun'é goso. Cuando los creyentes quieren meterse de lleno con Dios. E kreyentenan ke yena nan mes di Dios. A meterse de lleno con Dios. Bai Amén. full pa Dios. Alabanza al Señor. Eso es de gozo para el pastor. Dice allí, Esei ta di goso pa pastor. Pa pastor. considerad cuál haya sido el resultado de su conducta e imitad su fe. Konsiderando e resultado di nan kondukta i imitá nan fe. Amén. Eso quiere decir observar la vida de los líderes Esei ke men observá e bida dje lidernan e imitar su fe. i imitá nan fe. Amén. Lo que ellos hicieron, Loke nan a hasi, usted también lo puede hacer. abo tambe por hasié. Usted es del mismo material que el pastor. Bo ta di mesun material ku e pastor. Amén, hermanos. Usted también tiene a Jehová viviendo dentro de usted. Bo tambe tin Jehová viviendo den bo. Usted también tiene a Jesús viviendo dentro de usted. Abo tambe tin Hesus bibando den bo. Usted también tiene el Espíritu Santo. Bo tambe tin Spiritu Santu. Usted también puede alcanzar esas medidas de fe. Bo tambe por alkansá e medidanan di fe aki. Usted también puede ser útil para la obra de Dios. Bo tambe por ta útil pa e obra di Dios. Amén. Y no dejar el tiempo pasar I no laga e tempu pasa. y perder tus años I pèrdè bo añanan. que usted pudo invertir en Dios. Bo por a invertí den Dios. Dice en el versículo 8, Na versíkulo ocho ta bisa, nuestra hermana Mercedes lo puede leer. nos ruman Mercedes por les'é. Gloria a Dios. Jesucristo es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Amén. Nuestro Dios no cambia. Nos Dios no ta kambia. Él es el mismo. E ta e mesun kos. El mismo Señor. E mesun Señor. Amén, hermanos. Y hay solamente un evangelio, Tin solamente un evangelio, una palabra. un palabra. El Antiguo Testamento Den e Tèstamènt Bieu no está en contradicción con el Nuevo Testamento. no ta ku kontradikshon ku e Tèstamènt Nobo. Amén, hermanos. Amén, hermana. Es un fluir, Ta un fluir. es una misma palabra. E mesun palabra. Hay cosas que se cumplieron en el Nuevo Tin Testamento. kosnan ku a wòrdu kumplí den e Tèstamènt Nobo. Jesucristo es el mismo siempre. Jesucristo ta e mesun semper. Amén, hermanos. Y juzga cada enseñanza conforme a su evangelio. E ta buska kada enseñansa konforme evangelio. No se aparta de ello. E no ta apartá for di dje. Hay gente que trata de buscar algo diferente. Tin hende ku ta trata di buska algu diferente. No, todo está aquí. No, tur kos ta akinan. Ya está revelado, hermanos. Ya ta revelá, ruman. Nosotros tenemos que encontrarlos estudiando la palabra. Nos tin di haña dor di studia e palabra. Amén, hermanos. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Podemos leer el siguiente versículo. Nos por lesa e siguiente versíkulo. El hermano lo puede leer. Alabanza al E ruman Señor. por les'é. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Dice, no os dejéis llevar de doctrinas diversas y extrañas, porque buena cosa es afirmar el corazón con la gracia y no con viandas que nunca aprovecharon a los que se han ocupado de ellas. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. No os dejéis de llevar de doctrinas diversas y extrañas. No laga boso wòrdu hibá p'aki aya dor di tur enseñansa straño. ¿Cómo podemos evitar esto, hermano? Kon nos por evitá esaki, rumannan? ¿Quién me puede decir? Dejarse llevar de diferentes doctrinas. Ken por bisa mi di la, no laga su mes wòrdu hibá dor di diferente doktrina? Ken sa? ¿Quién? Hermano Paul. Ruman Paul. Amén. ¿Quién más? Ken mas? Ponte en el medio, varón. ¿Qué más? ¿Qué opina? Ken, ken Hermana mas tin opinion? Josefina. Yo considero que si nosotros estudiamos bien la Biblia, cuando vengan esas personas a predicarnos otra doctrina, nosotros debemos de predicarle mejor a ellos y enseñarle por la palabra de que ellos están equivocados. Amén. Entonces, el hecho que uno se deja desviar E echo ku un persona ta laga su mes wòrdu desviá. es una persona que no está bien en la palabra, E no ta bon den e palabra di Dios. que no conoce su palabra. Ku no konosé su palabra. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? ¿Y qué muchas veces el diablo usa para desviar a las personas? I kiko diabel ta usa hopi bia pa desviá e personanan? La palabra, E palabra. hermana. ¿Cómo? El que no sabe mejor, el que no sabe mejor, Esun ku no sa mihó. que no conoce su palabra. Esun ku no konosé su palabra. Pero él tiene un arma muy, muy eficaz. E tin algu hopi efikas. Arma muy eficaz. Un arma hopi efikas. Que usa y logra muchas veces desviar a los hijos de Dios. Ku e ta usa i ta desviá yunan di Dios. La duda. Duda. Amén. Pero ¿cómo viene la duda? Kon e duda ta bin? Alabanza al Señor. Hermana Andrea. Amén. Ofrecen mejores posiciones. Ta ofresé mihó posishonnan. Alabanza a Jesús. Amén. Hermano Dani. Hermano Dani. Hay muchos cristianos también que utilizan ese medio, que estuvieron en la palabra y se dejaron desviar. ¿Y Por cómo? ejemplo, hay uno diciendo por ahí que mató al diablo. Otro diciendo por ahí que tiene el WhatsApp de Dios. Amén. Y anda cobrando unos quinientos dólares para darlo. Amén. Ahora, hay una arma que el diablo usa muy bien. Awor tin un arma ku diabel ta usa hopi bon. Amén. Que aunque un hermano recibió tanta palabra, se deja desviar. Ku aunke un ruman a risibí tantu palabra, el a laga su mes wòrdu desviá. Hermano Aquilino. Cuando él permite que entre orgullo a su corazón. Orgullo a su corazón. Orguyo na su kurason. Hermano Axel. Sueño. Soño. Amén. He visto muchas veces Mi a mira hopi biaha. que por los sueños Ku pa medio di soño que nan. son tan reales, Ku ta asina real. ponen su palabra a un lado Nan ta pone nan palabra un banda. y siguen los sueños. I nan ta sigui soñonan. Amén. Alabanza al Señor. Siempre hay de aquellos, Semper tin esnan. amén, que van a otro lugar Ku ta bai otro lugá. y le dan una posición I nan ta duna nan un posishon. y le gusta. I nan ta gusta. Pero son aquellos que no quieren servir a Dios. Esnan ku no ke sirbi Dios. Amén, hermanos. Una persona me testificó. Un persona a testifiká mi. Me dijo, yo llegué a un lugar El a bisa mi, mi a yega un lugá. y ya me ofrecieron ciertas posiciones. Ya nan a ofresé mi sierto posishonnan. Y él dijo, El a bisa. no quiero, No, mi no me ke. conoces. Bo no konosé mi. Esas son personas que buscan a Dios. Esei ta e personanan ku ta buska Dios. No queremos posiciones, Nos no ke posishonnan. queremos el amor de Dios. Nos ke amor di Dios. Y si Dios en su gracia me quiere usar, I si Dios den su grasia ke usa mi. amén. Amèn. Pero primero yo quiero el amor de Dios, Pero primeramente mi ke amor di Dios. entregarme a Dios completamente. Entregá mi mes kompletamente na Dios. Pero hay un peligro de los sueños, Pero hermanos, tin un peliger di soñonan, ruman. que a veces son tan Ku ta reales. asina real. Alabanza a Jesús para siempre. Que la persona cierra su E palabra persona ta sera su Beibel y sigue ese sueño. i e ta sigui e soño. Y allí está el peligro. Einan e peliger ta. El hermano, no que no hay sueños de Dios, No ku no tin soño di Dios. pero el sueño tiene que ubicarse E soño tin di ubiká su mes. en la palabra de Dios. Den e palabra di Dios. Sí, también hay en ocasiones que cuando tú estás asistiendo a una membresía, a una iglesia, a un templo, hay otras instituciones que siempre también te hacen promesas y si tú confías, te hace creer y te hace llevar a otra y entonces ahí viene la duda. En cuanto lo hago, porque esto lo hago como en forma de una referencia, yo he estado en casa hace mucho tiempo y he acercado personas que son de la institución, de otras instituciones y se me han acercado, hermano, y te visito. Y yo la respuesta que les doy es, por favor, yo soy miembro de una iglesia y aún estoy apartado, pero mantengo positivo en esa posición de la iglesia en que me presento siempre. Amén. Y para tener una actitud así, Pa tin un aktitut asina, es cuando uno alcanza madurez en Dios. Ora bo alkansá madures den Dios. ¿Cuándo uno alcanza madurez? ¿Qué me puede Ki decir? ora bo ta alkansá madures? Ken por ¿Cuándo bisa mi? uno puede decir que un cristiano es maduro? Ki ora No, no de Venezuela, sí, pero maduro de... ¿Hay otra palabra para eso? Madurez, amén. ¿Es maduro o no? Maduro. Hermano, ¿cuándo usted es maduro? Ki ora bo ta maduro? Cuando tú alcanzas a estudiar la palabra y escuchas lo que son los verbos de la iglesia y lo que el pastor te indica. Así tú vas conociendo la experiencia y consigues madurez. ¿Qué se necesita para ser maduro espiritual? Kiko bo tin mester di pa ta maduro spiritual? ¿Nada? ¿Qué? Carácter. Hermano Raúl. Evitar los errores espirituales. Evitá erornan spiritual. Para evitar esos errores uno tiene que ser maduro. ¿Y qué uno necesita para ser maduro? Pa bo evitá erornan bo mester ta maduro. Kiko bo tin mester pa bo ta maduro? Alabanza al Señor. Alza la mano el que quiere enriquecernos. Nuestro hermano Axel aquí alabanza al Señor. Después nuestra hermana Tabita. Bendito sea el Señor para siempre. ¿Qué usted necesita para ser maduro espiritual? Kiko bo tin mester? Conocimiento de palabra de Dios. Conocimiento de la palabra de Dios. Konosementu di e palabra di Dios. La hermana Tabita. Ruman Tabita. La madurez viene de tu espiritualidad y tu fe en Dios. Me dejaste en el aire. Espiritualidad y la fe en Dios. ¿Qué es fe? Kiko ta fe? Como los duendes. ¿Los duendes? No lo veo. O ovni, platillos voladores. ¿Qué es fe? Kiko ta fe? Creer y no ver. Uno Kere está i ciego no entonces. mira. No ta siegu awor? ¿Es ciego? No ta siegu? Amén. Fe es creer la palabra de Dios. Fe ta kere e palabra di Dios. Eso es fe. Esei ta Algo que fe. tú ¿O no? ves, ¿Cómo? Algo que tú no estás viendo, pero que como tienes fe, tú lo vas a ver. Sí, pero ¿qué no estás viendo? No Porque estoy ya viendo. tan pronto tú tienes eso en la mano. Necesita usted decir la palabra, porque yo no veo platillos voladores. ¿Usted cree que existen? Platillos voladores. Fe es creer en la palabra de Dios. Fe ta kere den e palabra di Dios. Amén, hermanos. Yo conozco gente que entran en esa oficina de donde venden números. Ami konosé hendenan ku ta Drenta den ofisina di bende number. Y dice, tengo fe que voy a ganar Mi hoy. tin fe ku mi ta bai gana awe. Alguien me llamó una vez y dijo, George, Un hende yama mi bia bisa mi, George, una amiga mía, alabanza al amiga Señor, di mi. del trabajo. Di trabou. Dios me bendijo. Dios a bendishoná mi. Y yo fui a ese hotel donde tienen, ¿cómo se llama? Donde? Casino. Mi a bai na kasino. Saqué 4000 Mi dólares. saka 4000 dòler. Tomé mi dinero y salí de ahí. Mi tuma mi sèn, mi sali for di einan. Dios no está en eso, hermano. Dios no ta den esei, ruman. Pero ella está completamente convencida Pero e ta kompletamente konvensí que fue su fe, ku tabata su fe, aunque no veía ese dinero, aunke no tabata mira e sèn pero ki, tenía fe pero e tabatin que lo fe iba a obtener. Eso no es fe. E ku e lo bai haña, esei no ta fe. Amén, hermano. Fe es creer la palabra de Dios. Fe ta kere e palabra di Como Dios. dice allí, no te dejaré, no te desampararé. Manera e ta bisa einan, lo mi no desampará bo ni bandoná bo. Y aunque estás en una situación I aunke bo ta den un situashon que no ves solución, ku bo no ta mira solushon, confías. konfia. Aunque no estás viendo cómo, Aunke bo no ta mira kon, sabes que Dios no te va a desamparar. bo sa ku Dios lo no desampará bo. ¿Por qué lo sabes? Dikon bo sa esei? Porque Dios lo dijo en su palabra. Paso Dios a bis'é den su palabra. Y lo que Dios dice en su palabra Loke Dios bisa den su palabra es verdad. Esei ta bèrdat. Pues para tener fe, Pues pa tin fe, hay que leer la palabra. Mester lesa palabra. Fe es creer la palabra. Fe ta kere e pala lesa palabra. Fe es creer ciegamente la palabra. Fe ta kere siegamente palabra. ¿Por qué? Dikon? Porque Dios lo dijo. Paso Dios a bis'é. Y lo que Dios dice Y loke Dios bisa es verdad. ta bèrdat. No hay discusión. No tin diskushon. Pero hermano, no hay discusión. Pero ruman, no tin diskushon. Pero hermano, no hay discusión. Pero ruman, no tin diskushon. Tengo 2 días sin comer, no hay discusión. Tengo 2 días sin comer, no tin diskushon. Cuando Dios dice, lo hace. Ora Dios bisa, ta hasié. Esto es fe. Esei ta fe. Pues se necesita conocimiento de la palabra. Pues mester di konosementu di palabra. ¿O no, hermanos? Amèn, rumannan? ¿Y qué es la segunda cosa que usted necesita? Kiko ta di dos kos ku bo tin mester? Oración. Orashon. Hay gente que ora mucho, Tin hende ku ta hasi hopi orashon, pero no leen la palabra. pero no ta lesa palabra. Son fáciles para ser desviados. Nan ta fásil pa wòrdu desviá. El ángel del diablo allí se presenta como ángel de luz y los desvía. E angel di diabel ta presentá su mes manera angel di lus i ta desviá hende. Amén. ¿Cómo? Sí, pues necesita oración. Pues bo tin mester di orashon. Vai escuchar. Y necesitas la palabra. I bo mester di palabra. Las dos cosas E dos kosnan para alcanzar madurez. Pa alkansá madures. Pero pastor a puntra kon nos por sa ora un hende ta madurá. Sí, ki bo mester pa ser maduro. Pa bo por wòrdu madurá, bo mester wòrdu prosesá dor di Dios. Dios mester probá bo den tur sentido. Paso tin hende ku nan ta pensa ku nan ta maduro, pero ta bin kualke bientu òf kualke hende ta pasa trapa nan pia, ya nan ta rabia, nan ta bai for di iglesia. Esei no ta un hende madurá. Un hende madurá Kiko ku pasa e ta keda einan paso e sa ku ta Dios tin e einan. Ke men di pa bo wòrdu madurá bo mester bo mester pasa dor di prueba, dor di lucha, manera e alfarero kon e tabata ta traha e e e pòt, asina Dios tambe tin ku ke men di forma bo, duna bo formashon pa bo por wòrdu madurá. Sosora si bo no ta Madurá, bo ta fásil bira piesa fásil pa e demoño, e por saká bo. Amén. Pero para ser procesado, Pero pa wòrdu prosesá, necesitas conocer la palabra. bo mester di konosementu dje palabra. Porque en ese proceso, Pasobra den e proseso akí, Dios va a permitir pruebas llegar a tu vida. Dios lo permití pruebanan yega na bo bida. Dios mismo dice en su palabra, Dios mes ta bisa den su palabra. Permitiré falsos profetas debajo de ustedes. Lo mi permití profetanan falsu bou di boso. Amén. Pero para pasar esa prueba, Pero pa pasa dor dje prueba ei, necesita el conocimiento. bo tin mester dje konosementu. Necesita esta vida de oración. Bo mester dje bida di orashon. Y ahí usted es procesado. I einan bo ta prosesá. Amén, hermanos. Pero sin eso, Pero sin esei, cuando viene la prueba ora e prueba bin, y no conoce lo que la palabra dice, i bo no konosé Konosé loke e palabra ta bisa? Te vas. Bo ta bai. Amén, hermanos. Y como la hermana dijo también, hay, se necesita carácter también. Amén. Bo bo mester di e karakter tambe, manera e ruman a bisa. Pero si usted lee la palabra y la palabra le convence a usted, Pero si bo lesa e palabra, e palabra konvensé bo. puede venir muchas cosas, Por bin hopi kos, pruebas, luchas, pruebanan, luchanan. porque hay que pasar por esas pruebas. Pasobra tin di pasa dor dje pruebanan aki. Como oro somos probados. Manera oro nos ta wòrdu por probá. Y si usted pasa por esas cosas Si bo pasa dor dje kosnan y mantiene aki su fe, i bo mantené bo ¿y fe, qué es mantener su fe? i kiko ta mantené bo Usted fe? cree en la palabra Ku bo ta kere e y palabra sigue orando, i bo ta sigui hasi orashon, alcanza madurez. lo bo alkansá madures. Amén, hermanos. Amén, Pero cuando rumannan. vienen estas dificultades Pero ora e difikultatnan y usted bini, no conoce la bo palabra, no konosé e se palabra, puede dejar desviar. bo por laga bo mes wòrdu desviá. Amén, hermanos. Y muchas veces nos dejamos desviar por cosas emocionales. Hopi bia nos ta laga nos mes wòrdu desviá pa kosnan emoshonal, Amén. Por sueños y visiones pa soñonan i vishonnan que vienen ku ta bini y nos presentan algo mayor i nan ta presentá nos algu mientras mayor. usted tiene la palabra Miéntras bo tin e palabra y porque él se hace espiritual, i paso e ta hasi su mes spiritual, usted le cree a él y no cree la bo palabra. ta kere e i no e palabra. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Entonces, no os dejáis llevar de doctrinas diversas No laga boso wòrdu hibá pa aki pa aya dor di tur sorto di enseñansa straño. y extrañas. Straño. Hay una sola doctrina. Tin un doktrina. No digo que hay una sola iglesia, Mi no a bisa ku tin solamente un pero iglesia. hay una sola doctrina. Pero tin un solamente un doktrina. ¿Están de acuerdo conmigo? Boso ta di akuerdo ku mi? ¿Dónde está eso escrito? Unda esei ta skibí? Sí, en la Biblia, gloria a Dios. Amén. Den Beibel, sí. Amén. Gloria a Dios. Siempre está bien diciendo eso. Amén. Esei Gloria a tampoco Dios. bisti esei. En la palabra de Dios, amén. En la Biblia. Den Beibel, sí. ¿Pero dónde? Pero unda den Beibel? En Gálatas. Den Gálatas. Capítulo Kapítulo. Gálatas capítulo 1. Gala, Galationan kapítulo 1. Aquí vemos en Gálatas, Akinan nos ta mira den Gálatas, amén, un pueblo salvo, un pueblo salvá, una iglesia estable, un iglesia stabil, pero que, que dado momento pero na un sierto momento se comenzó a dejar desviar. nan a kuminsá laga nan mes wòrdu desviá. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Hay cosas que parecen tan reales, Tin kosnan ku ta pasa parse asina real, porque el diablo imita. pasobra diabel ta imitá. Gálatas 1.6, mis hermanos lo tienen. Galationan 1, 6. Mi rumannan tin'é? 1.6. 1:6. Dice así. E ta bisa asina. Estoy maravillado de que tan pronto os hayáis alejado del que os llamó por la gracia de Cristo para seguir un evangelio diferente. Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu pa un evangelio diferente. Aquí está hablando la iglesia, hermanos. Akinan e ta papiando di e iglesia, La rumannan. iglesia en su totalidad estaba desviándose. E, e iglesia den su totalidat tabata desviando. Mira lo que dice allí. Mira kiko e ta bisa einan. Os hayáis alejado del que os llamó. Boso a bandoná esun ku a yama boso. ¿Quién los llamó? Ken a yama nan? Dios, Dios. Jesucristo. Jesucristo. Entonces, alejarse Pues alehá de la doctrina di e doktrina es alejarse de Dios, ta alehá di Dios. a seguir un evangelio diferente. Pa um, dor di sigui un evangelio diferente. Usted ve la importancia de recibir enseñanza, Bo ta mira importansia di risibí siñansa, aunque es fuerte. aunke ta fuerte, Es más fácil un sermón y adoramos y danzamos ta mas fásil que enseñanza. Nos ta adorá i dansa ku un siñansa, Pero la enseñanza, en enseñanza usted crece. pero den siñansa bo ta krese. Dice el versículo 7, Versíkulo 7 ta bisa no que haya otro. ku realmente no ta un otro, Amén. No hay otro evangelio. no tin otro evangelio. Eso es lo delicado, hermanos. Esei ta delikado, rumannan. Porque si usted se pone a analizar Pasobra si bo pone bo mes analisá cuántas diferentes iglesias hay en este mundo. kuantu diferente iglesia tin den e mundu akí. Amén, hermanos. La alabanza. Comenzando con los pentecostales mismos. Kuminsando ku e pentekostalnan mes. Amén. Usted tiene escala de escoge de los Bo tin pentecostales. eskala di eskoho den pentekostalnan. Del libre requete mundano Di Di libre rekete mundano. Y de sana doctrina exagerada hasta allá. I sana doktrina eksagerá te aya. Y usted todo clase tiene. Bo tin tur klase. Amén. Pentecostales que tienen discoteca. Kon pentecostal ku tin diskotek. Etcétera. Etcétera. Amén, hermanos. Pero hay un evangelio, dice la palabra. Pero tin un evangelio e palabra ta bisa. Siete, no que haya otro. Shete, no, no, no ku realmente no tin, no ta un otro. Sino que hay algunos que os perturban y quieren pervertir el evangelio de Cristo. Solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankel i ku kier trose e evangelio di Cristo. Eso quiere decir, Esei ke men. cuando uno predica un otro evangelio, Ku un per, ora un persona prediká un otro evangelio. Es perversión. Ta pervershon. Está pervirtiendo la palabra de Dios. E ta pervertiendo e palabra di Dios. Si predico algo diferente, Si mi prediká algu diferente. ya no es palabra de Dios. Ya no ta palabra di Dios. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Por eso cuando uno busca la salvación, P'esei ora un persona ta buska e salbashon, tiene que buscar e tin di buska lo que Dios dice, loke Dios ta bisa. no lo que él o ella piensa como Dios tiene que ser. No e manera ku e ta pensa ku Dios tin di ta. Amén. Amén. Hay gente que dice, ay no, no hay que exagerar eso. Ay no, hay no que Ay hacer no, eso. mester exagerá e koi. ¿En dónde usted basa eso? Un, den kiko bo ta basa esei? Amén. Su opinión, cómo tiene que ser la iglesia, tiene que ser basada en la palabra de Dios. Bo opinión kon e iglesia mester ta, mester ta basá den e palabra di Dios. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? No podemos buscar una iglesia a nuestros propios criterios. Nos no por buska un iglesia na nos propio kriterionan. Tiene que ser una iglesia basada en la palabra de Dios. Nos tin di buska un iglesia basá riba e palabra di Tiene Dios. que ser una iglesia escrito está. E mester ta un iglesia ku ta pará skibí. Amén, hermanos. Ocho. Ocho. Mira algo grande aquí. Mira algo grandi kinan. Y delicado. Y delicado. Mas si aún nosotros. Ma maske nos. O un ángel del cielo. Of un angel for di shelu. Os anunciare otro evangelio diferente del que hemos anunciado, sea anatema. Lo a prediká na boso un evangelio kontrario ku e sea maldishoná. Amén, hermanos. ¿Qué quiere decir esto? Kiko esaki ke men? Cuando uno tiene un otro evangelio, Ora bo tin un otro evangelio, otra doctrina, otro doctrina, es maldito. Ta maldishoná. ¿O no? Of no? ¿Lo digo yo? Ta mi ta bis'é? La palabra lo dice. E palabra ta bis'é. Amén, hermanos. Sea los adventistas del cierto día están maldecidos. Sea e adventistanan di shete dia ta maldishoná. ¿O no, hermanos? Es otro evangelio. Ta un otro evangelio. No puede haber dos. No por tin dos. Si ellos están en la verdad, nosotros estamos equivocados. Si nan tin e bèrdat, nos ta ekivoká. Si estamos correctos, ellos están equivocados. Si nos ta korekto, nan ta ekivoká. Por eso hay que estudiar la palabra. P'esei tin di studia palabra. Y el libro de Gálatas es bueno para las adventistas. E buki di Galationan ta bon pa e adventistanan. Porque los Gálatas quisieron mantener otra vez la ley. Pasobra nan kier a mantené otro bia e lei. Y Pablo le dice que son malditos si hacen eso. Pablo ta bisa nan ku nan ta maldishoná dor di hasi esaki. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Usted es fuerte contra otros evangelios. No, no soy fuerte, es la No, mi palabra. ta fuerte contra otro evangelio. No, no, ta e palabra. Lo dice ahí, E ta bis'é einan. versículo 9. Versíkulo nuebe. Como antes Manera hemos antes dicho, nos a bisa. también ahora lo repito. Awor, asina tambe nos ta ripitié. Si alguno os predica diferente evangelio del que habéis recibido, sea anatema. Si kualke persona prediká boso un evangelio kontrario na esun ku a wòrdu prediká na boso, ku e sea maldishoná. Mira Apocalipsis 22. Ban wak na Revelashon bintidos. Usted ve aquí la importancia de escudriñar la palabra. Bo ta mira e importansia di studia e palabra. Amén. De apreciar si tiene un pastor que le dice la verdad, aunque es fuerte. Di apresiá ku un pastor ta bisa bo e bèrdat, anke ku ta fuerte. Alabanza del Señor. Aunque a veces nos enojamos, pero decimos, amén, gracias Dios, gracias. Aunke nos rabia, nos ta bisa, danki Dios, danki. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amén, rumannan. A su nombre. Na su nòmber. Apocalipsis 22. Revelashon bintidos. Dice así. Ta bisa asina aki. En el versículo 18. Den versíkulo diesocho. ¿Lo tienen? Boso tine? Yo testifico. Mi ta testifiká. A todo aquel que oye las palabras de la profecía de este libro. Na tur esnan ku ta tende palabranan di e profesia di e buki aki. Si alguno añadiere a estas cosas, Si un hende añadí na na nan, Dios traerá sobre él las plagas que están escritas en este libro. Dios lo añadí na dje e plaganan ku ta pará skibí den e buki aki. Y si alguno quitare de las palabras del libro de esta profecía, I si un hende kita for di e palabranan di e buki di profesia aki, Dios quitará su parte del libro de la vida y de la santa ciudad y de las cosas que están escritas en este libro. Dios lo kita su parti for di e palu di bida i for di e stat santu kualnan ta pará skibí den e buki aki. Amén, hermanos. Amén, Pues hay rumannan. un camino, Pues ta un kaminda un tin, evangelio, un evangelio tin, un Cristo. un Kristu. Amén. Amén. Por eso él dice en Juan 14, versículo 6, P'esei e ta bisa den Juan 14, versíkulo 6, yo soy el camino, Ami ta e kaminda, la verdad e bèrdat y la vida. i e bida. No hay diferentes caminos. No tin diferente kaminda. No hay un camino por medio de los adventistas que te lleva al cielo, No tin un kaminda pa medio di adventistanan ku ta bai shelu. un camino que por medio de los testigos de Jehová te lleva al cielo. Un kaminda pa medio di testigo di Jehovanan ta hiba bo shelu. Son dos palabras diferentes. Ta dos palabra diferente. Y un camino por medio de los pentecostales que te lleva al I cielo. un kaminda pa medio di pentecostalnan ku ta hiba bo shelu. Hay un solo camino. Tin un, solamente un kaminda. O estás en la verdad Òf bo ta den e bèrdat, o no estás en la verdad. òf bo no ta den e bèrdat. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Bueno, pero alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Y los que quieren servir a Dios de verdad, Esnan ku ke sirbi Dios di bèrdat, Dios los va a guiar. Dios ta bai guia nos. No es casualidad, causalidad, casualidad No ta kasualidat que usted está aquí, ku hermanos. bo ta akinan, ruman. Es porque usted ama a Dios. Ta pasobra bo stima Dios. Usted tiene muchos escojos. Bo tin hopi eskohonan. Hay 30 iglesias pentecostales aquí en Bonaire, Tin 30 iglesia pentekostal aki na Boneiru, o más. òf mas. Tiene muchos escojos. Bo nan tin hopi eskoho. Usted, usted Ah, tiene, ah, tiene, bo tin tiene. Hopi eskoho. Amén. Pero escogió para estar aquí, Pero bo a skohe pa ta akinan. donde te confronta con la palabra. Kaminda bo ta wòrdu konfrontá ku e palabra. ¿Por qué estás aquí? Dikon bo ta akinan? Hay lugares donde no te confrontan con la palabra. Tin kaminda ku nan no ta konfrontá bo ku e palabra. Te dejan ser lo que usted quiere ser. Nan ta laga bo hasi loke bo ta hasi. Pero usted está aquí Pero bo ta akinan porque quiere servir al Señor. pasobra bo ke sirbi Señor. Quiere servir al Dios de verdad. Bo ke sirbi Dios di bèrdat. Yo no quiero estar en la iglesia y después perderme. Yo no quiero estar en la iglesia Mi no ke ta den iglesia y después i bai perderme. pèrdí despues. Prefiero perderme en el mundo, pero no en la iglesia. Mi preferí bai pèrdí den mundu i no den iglesia. Estoy aquí, no disfruto del mundo y no voy, no soy salvo tampoco. Mi ta akinan, mi no ta disfrutá mundu i mi no ta salvá tampoko. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hermano Paul Charlie. Ruman Paul Charlie. Y vamos a Hebreo 13. Nos ta bai Hebreo 13. Sinta riba un banki pa añosnan largu sin un oportunidat di hasi òf bisa, ku lokual ku nos tin akinan. Amén. Gloria al Señor. Ta gradisí Dios pa esei. Amén. Esei m'a bin. Yo también doy Dios gracias Mi tambe ta duna Dios danki que me trajo acá, ku el a hermanos. trese mi akinan. Yo no conocía esto. Mi no tabata konosé esaki. Yo no sabía que existía Iglesia Sana Doctrina. Mi no tabata sa ku tabata eksistí Iglesia Sana Doctrina. No conocí, conocí Iglesia Católica, Mi a konosé Iglesia Katóliko, los evangelistas e evangelistanan y Pentecostal Libre. i Pentecostal Liber. Me convertí primeramente con los evangelistas, Primeramente mi a konvertí ku e evangelistanan, 18 años en Curazao, 18 aña na Kòrsou. y después fui a Holanda Despues mi a bai Holanda. y ahí con mis 23 años me entregué a una iglesia pentecostal libre. Einan ku mi 23 aña mi a entregá mi mes na un iglesia pentecostal liber. Una iglesia seria, Un iglesia serio, pero que le faltaba profundidad en la palabra. pero ku tabata falta profundidat den e Si uno palabra. falta profundidad en la palabra, Si bo falta profundidat den e palabra, como iglesia puede ser desviado. komo iglesia bo por wòrdu desviá. Y cuando fui a Curazao, Ora mi a bai Kòrsou, le dije a Dios, mi a bisa Dios, yo te quiero servir a usted, mi ke sirbi abo. sin saber que existía Iglesia Sana Doctrina. Sin sa ku tabata eksistí Iglesia Sana Doktrina. Trae a alguien a mi vida Trese un hende na mi bida que me lleve a tu iglesia. ku ta hiba mi na bo iglesia. Porque antes tenía el pensamiento que voy a visitar muchas iglesias y voy a escoger uno. Antes mi tabatin e pensamentu, mi ta bai bishitá hopi iglesia, mi ta bai skohe un. Después dije a Dios, no, Dios, te quiero servir a usted, Despues mi Padre. a bisa Dios, no, Dios, mi ke sirbi abo. El primero que me invita, E promé ku invitá mi, asumo que eres tú que me está invitando. mi ta asumí ku ta bo ta esun ku ta invitando mi. Eso fue mi experiencia, amén. Esei tabata mi eksperensia. Y me invitó la hermana Zaida, que ahora es pastora en Portugal. Ruman Zaida invitá mi ku awor ta pastora na Portugal. Y después de su invitación, Despues di su invitashon, Recibí muchas otras invitaciones de otras Mi a iglesias. risibí hopi otro invitashonnan di otro iglesianan. Gentes que yo conocía. Hendenan ku mi tabata konosé. Y allí yo me comencé a congregar. Einan mi kuminsá kongregá. Diferente. Diferente. Amén. Alabanza al Señor. Y cada vez que quería salir de ahí, I kada bes ku mi ker a sali djeinan. Dios me recordaba, no me pediste. Dios tabata kòrda mi, Bo no a pidi mi. No me dijiste. Bo no a bisa mi. Que no importa el precio. Ku no ta importá e preis. Y me quedé allí. I mi a keda einan. Hasta que Dios me llenó con su Espíritu Santo. Te na momento ku Dios a yena mi ku su Spiritu Santu. Alabanza al Señor para Dios es bueno, hermanos. Dios ta bon, rumannan. Y Dios es maravilloso. I Dios ta maravioso. Vamos a Hebreo 13. Nos ta bai Hebreo 13. Yo tenía una amiga y hermana, porque era de otra iglesia, y un día ella pasa a mi casa y me dice, hermana Santa, a mí me toca la palabra hoy, pero como vivo lejos, me voy a, a- a poner otra ropa aquí mismo. Digo, está bien. Ella se va y cuando yo la veo que sale con un pantalón capri, aquí, una, blu- un top y una blusita arriba, digo yo, y a ti te toca leer la palabra. Ya va. Y tú vas a leer la palabra. Pero ¿y por qué tú te sorprendes, Santa? Que No, pero yo me tengo que sorprender. Porque para yo verte así y leer, leer la palabra, mejor yo me voy a un INE a bailar. Digo yo, ¿qué diferencia hay en una persona que va al- a la iglesia a leer la palabra y una persona que va de discoteca? Ella me dice, para yo estar como ustedes, que parecen toda vieja, con su vestido largo. Dije yo, sin embargo, tú estás más vacía que yo porque yo estoy llena, vistiendo mi vestido largo. Déjame donde yo estoy. Y ella dejó de ser amiga mía. Amén. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Versículo 10. Versículo 10. Vamos avanzando. Alabanza al Nos bai Señor. avanzando. Amén. Dice, tenemos un altar Nos tin un altar del cual no tienen derecho de comer los que sirven al tabernáculo. for di kual esnan ku ta sirbi tabernakel no tin derecho di kome. Porque los cuerpos de aquellos animales cuya sangre a causa del pecado es introducida en el santuario por el sumo sacerdote son quemados fuera del campamento. Pasobra e kurpanan di e animalnan ei di kualnan e sumo saserdote ta hiba e sanger den e lugá santu komo un ofrenda pa piká, ta wòrdu kimá pafó di kampamentu. Por lo cual también Jesús, para santificar al pueblo mediante su propia sangre, padeció fuera de la puerta. P'esei Hesus tambe, pa e por a santifiká e pueblo pa medio di su mes sanger, a sufri pafó di e porta di e stat. ¿Y qué dice aquí? I kiko e ta bisa akinan? Salgamos pues Pa e motibu aki, a él laga nos bai serka dje fuera del campamento, pafó di e kampamentu, llevando su vituperio. kargando su reproche. Miren lo que dice aquí. Mira kiko e ta bisa akinan. Amén. Porque no tenemos aquí ciudad permanente, Pasobra aki nos no tin un stat duradero. sino que buscamos la porvenir. Ma nos ta buskando e stat ku ta ku tin ku bin ainda. Así que Dor di dje anto, ofrezcamos siempre a Dios por medio de él sacrificio de alabanza, es decir, fruto de labios que confiesan su nombre. laga nos ofresé kontinuamente un sakrifisio di alabansa na Dios, esta fruta, e lep, fruta di e lepnan ku ta duna gradisimentu na su nòmber. Amén, hermanos. Amén. Tenemos que saber, Nos hermanos, tin di sa, rumannan. tenemos que reconocer Nos tin di rekonosé que la iglesia no es apreciado por el mundo. ku e iglesia no ta wòrdu apresiá dor di e mundu. Nosotros no buscamos aprobación de este Nos mundo. no ta buska aprobashon di e mundu aki. Amén, hermanos. Amén, Nosotros hermana. buscamos aprobación de Dios. Nos ta buska aprobashon di Dios. Que Dios nos use. Ku Dios usa Que nos. Dios nos Ku llene. Dios yena nos. Este mundo hay necesidades, Den e hermanos. mundu aki tin nesesidat na rumannan. Llegará el día que te buscarán a usted. Alabanza E al dia lo Señor. yega ku nan lo buska abo. Por eso dice Romanos 12, 12. P'esei Romanonan 12, 12 ta bisa. Dice que no tenemos que ser cambiados y ser como este mundo. Ku nos no mester wòrdu transformá i ta manera e mundu aki. Amén, hermanos. Pero tenemos que ser transformados en nuestra manera de pensar. Nos mester wòrdu transformá den nos manera di pensa. Y pensar como Dios. I pensa kon. El mundo no te va a aceptar. E mundu lo no aseptá bo. Acepta eso. Aseptá esei. Amén. Aunque no estás robando, Aunke bo no ta hòrtando. no eres un delincuente, Bo no ta un delinkuente. no tienes una mujer ajena, Bo no tin un muhé di otro hende. no eres un chismoso, nada de esas cosas. Niun di e kosnan aki. Aún así no te van a aceptar. Aun asina nan lo no aseptá Te bo. van a criticar. Nan lo kritiká bo. Alabanza al Señor. Y usted tiene que aceptar eso. I bo tin di aseptá esei. Amén. Nosotros los cristianos Nos kristiannan, nos reunimos para adorar a nuestro Señor. nos ta reuní pa adorá nos Señor. Ese Señor que el mundo no aprecia. E Señor ku mundu no ta apresiá. Ese Señor que el mundo desprecia. E Señor ku e mundu ta despresiá. Porque si reconocen a Jesús, Pasobra nan, si reconocen a Jesús, si nan rekonosé Hesus, si, amén, se entregan al Señor, alabanza nan al ta Señor. entregá na Señor. Amén, hermanos. Eso usted tiene que aceptarlo. Esei bo tin di asept'é. Antes llevaban animales para sacrificar. Antes nan tabata hiba bestianan pa sakrifiká. Pero miren lo que dice el versículo 15. Pero mira kiko versíkulo 15 ta bisa. Esto es muy especial para aquellos que no les gustan abrir su boca. Esaki ta spesial pa esnan ku no gusta habri nan boka. ¿Qué dice ahí? Kiko ta bisa einan? Así que Dor di dje anto, ofrezcamos siempre a Dios por medio de Él. laga nos ofresé kontinuamente Por medio de Él. un sakrifisio. Por medio de Él. Pa medio di dje. Amén. ¿Por medio de quién? Pa medio di ken? ¿Quién es Él? Ken e ta? Jesucristo. Jesucristo. ¿Qué dice? Kiko ta bisa? Sacrificio de animales. Sakrifisio di animal. Sacrificio de alabanza. Sakrifisio di alabansa. Y también usted puede pensar, alabanza, alabo con mi mente. Kisas bo ta pensa, alabansa, mi ta alabá ku mi mente. Es decir, Esei ke men. fruto de labios Fruta di lepnan. que confiesan su nombre. Ku ta duna gradisimentu na su nòmber. Eso es el sacrificio, hermanos, Esei ta e sakrifisio, rumannan. que damos a Dios. Ku nos ta duna na Dios. Nuestra alabanza, Nos alabansa. nuestro reconocimiento. Nos rekonosimentu. Confesar a Cristo. Konfesá Cristo. No tener vergüenza No tin bèrgwensa. de decir que yo soy de Cristo. Ku ami ta di Cristo. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Eso te va a costar, aleluya. Lo kosta bo. Y entre tus amigos, Den bo amigunan. si te comportas como cristiano, Si bo komportá bo mes komo kristian. si te vistes como Si cristiano, bo bisti manera si kristian. hablas como cristiano, Si bo ta papia manera kristian. no te van a aceptar, Nan lo no aseptá bo. pero te están aceptando Pero nan ta aseptando porque bo. eres mundano igual que ellos. Pasobra bo ta mundano meskos ku nan. Alabanza al Señor, ¿cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Pero Cristo acepta nuestra alabanza, Pero Cristo ta aseptá nos alabansa. frutos de labios, Fruta di lepnan. confesando su nombre. Konfesando su nòmber. Para confesar Pa konfesá. hay que abrir la boca. Mester habri boka. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendishoná ta e nòmber di Hesus. Hay algunos que hacen ese sacrificio Tin algun ku ta hasi sakrifisio. y I dicen, ta bisa. bendito sea el nombre de Jesús. Bendishoná ta e nòmber di Hesus. Hay otros que hacen así. Ta hasi asina. Eso no es confesar, aleluya. No ta konfesá. Uno no confiesa con su cabeza, No ta konfesá ku bo kabes. confiesa con su boca, Konfesá ku bo boka. diciendo gloria, gloria a Dios. Bisando gloria, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Alabanza al Señor. Alabansa na Señor. Eso es importante. Esei ta importante. El cristiano alaba. Un kristian ta alabá. El cristiano adora. E kristian ta adorá. Y para alabar. Tenemos que orar, hermanos. Nos tin di hasi orashon, rumannan. Porque hay a veces en la iglesia muchos que tienen esa enfermedad de Parkinson. Tin hopi ku tin e enfermedat di Parkinson. Diga amén. Bisa amèn. Salsa bien la cabeza solamente. No no keda asina. No, abre tu boca. Habri bo boka. Abre tu boca, adora a Dios. Y Abre dime tu cómo boca, suena más allá. A su nombre la gloria. A su nòmber e gloria. A su nombre la gloria. A su nòmber e gloria. Cristo vive. Cristo vive. Ay, pastor. Ay, pastor. Es que no siento. Mi n' ta sinti. Estoy cansado. Mi ta kansá. Por eso dice que P'esei e ta bisa kiko? sacrificio. Sakrifisio. Aunque no siento, Aunke bo n' ta sinti, hago el sacrificio. mi ta hasi sakrifisio. Me sacrifico Mi ta sakrifiká mi mes. y abro mi boca. I mi ta habri mi boka. Aleluya. Aleluya. Fuerte, pastor. Fuerte, pastor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Usted se ríe, Bo ta hari, pero para ciertas personas es difícil. pero pa sierto personanan ta difísil. Amén. Lo trato de hacer agradable para que todos se unen. Mi Amén. ta trata di hasié agradabel pa tur por uni. Pero no hay nada más precioso, hermanos, Pero no tin nada mas presioso, rumannan, que alabar a Dios. ku alabá Dios. Y cuando uno empieza no quiere, de- eh, no quiere, no quiere detener. Ora bo kuminsá, bo no ke stòp. Amén, hermanos. Y lo más precioso aún es I e mas presioso ainda ta cuando uno hable lenguas. ora bo ta papia lenga. Ay, qué precioso, hermanos. Ai, ki presioso, ruman. No tiene que preocupar con qué está haciendo porque no entiende nada. Pasó, bo no tin di preokupá kiko bo ta hasiendo, pasobra bo no ta komprondé nada. Y ese fuego desciende I e kandela ei ta desendé. y las lenguas salen. I e kan- e lenganan ta sali. Uno se siente lleno. Bo ta sinti bo yen. Alabanza al Señor, hermanos. Alabansa na Señor. Si no tienes la llenura del Espíritu Santo, Si bo no tin e yenura di Spiritu Santu, comienza con alabar a Dios. kuminsá alabá Dios. Hasta ahora yo en mis oraciones, Ah, te ku awor aki den mi orashonnan, no sé si tal vez hay alguien que lo hace diferente, amén, gloria al Señor, mi no sa ku tin hende ku ta hasié diferente, amén, gloria na Dios. pero nunca me arrodillé comenzando hablando lenguas. Nunka mi a hinka rudia kuminsando papiando lenga. Me arrodillé comenzando a alabar a Dios. Ah, Hinka rudia kuminsá alabá Dios. Yo me imagino que existe tal llenura que puede inclinar y hablar lenguas inmediatamente. Mi ta imaginá mi mes ku tin un yenura na sierto nivel ku bo ta hinka rudi kuminsá papia lenga mesora. Amén. Pero en mi caso, Pero den mi kaso, siempre comienzo a alabar a Dios. semper mi ta kuminsá alabá Dios. Y si no me mantengo la boca cerrada, Si no mi ta mantené mi boka no, será, cuando me mantengo la boca cerrada, ora mi mantené mi boka será, no salen las lenguas. e lenganan ta sali. ¿Cómo pueden salir? Kon nan por sali? Amén, hermanos. Pues hay que alabar a Dios. Pues tin di alabá Dios. Dice ahí, E ta bisa einan. 16. 16. Y de hacer bien y de la ayuda mutua no os olvidéis, porque de tales sacrificios se agrada Dios. I no laga di hasi bon i di kompartí ku otro, pasobra sorto di sakrifisionan asina ta agradá Dios. 17. 17. Obedeced a quién? Obedesé ken? A vuestros pastores. Boso lidernan. ¿Cuántos obedecen a sus pastores? Kuantu ta obedesé nan pastor? La mayoría, amén. Mayoria, amén. Obedeced Obedesé a vuestros pastores. boso pastornan. Está aquí. E ta akinan. Amén, hermanos. Hay aquellos que obedecen a sus jefes de trabajo más que a sus pastores. Tin hende ta obedesé nan hefe di trabou mas ku nan pastor. Son puntuales. Si el jefe de trabajo le dice, sí, sí, E bisa, sí, ah, sí, sí. sí. Si el pastor le dice algo, E pastor bai bisa, voy a ver si tengo tiempo, Mi ta bai wak si mi tin tempu, si me alcanza. si mi ta alkansá. Alabanza al Señor. El dueño de trabajo no, ¿o no? Pero e doño di trabou no. Enfermo no enfermo, están ahí. Malu òf no, nan t'ei. Imagínense si me quita. Imaginá bo si nan kita mi. Sí, Señor. Sí, Señor. Sí, meneer. ¿Y por qué no puede obedecer a tu pastor? I kon bo por obedesé bo pastor? Que es más suave que tu dueño de E trabajo, ta ¿no? mas suave, mas light ku bo doño di trabou, òf no? Alabanza al Señor. Predica la palabra fuerte, pero es suave en su andar con usted. Alabanza al E ta Señor. duna e palabra fuerte, pero e ta suave den su andar ku bo. Obedeced a vuestros pastores. Obedesé boso pastornan. Y ahora viene algo más difícil aún. ¿Qué dice I allí? awor algu mas difísil ta bin. Kiko e ta bisa? ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Y sujetaos I someté boso mes a ellos. na nan. Hey. Hey. Media hora de silencio, alabanza al Media hora Señor. di silensio. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Obedeced Obedesé y sujetaos. i suhetá. Yo quiero predicar eso en otra iglesia. Y quiero pedir a otro pastor predicarlo aquí, alabanza al Señor. Mi ke pidi otro pastor predik'é akinan. Pero esto tiene una profundidad, hermanos. Esaki tin un profundidat, rumannan. Obedecer Obedesé y sujetar. i someté. La mayoría obedece por 70%, 60%. Mayoria ta obedesé 70% asina. Pero sujetar, Pero suhetá, someté, algunos. Algun. Contarlos en los dedos. Amén, Ta riba e dedenan. Amén, hermanos. Estoy exagerando un poquito, hermano. Hermana Estoy Aida, exagerando un tiki. explícalo usted. Dune, Mike. Sí, y yo también le doy la oportunidad. Alabanza al Señor. Yo le estoy preguntando porque me parece que no lo sé. Pero trata. ¿Qué puede ayudar, hermana Aida? La diferencia entre obedecer y E sujetar. diferensia entre obedesé i suhetá. Hermana Iraida. Lo voy a explicar con un hecho propio que nos pasó a mi esposo y a mí. Amén. Nosotros pensamos ir a una actividad y ya habíamos pagado y todo. Y yo le dije a mi esposo, consúltale al pastor primero que pagar, porque después que pague, yo voy a ir. Consulta. Le dice, no, eso no es nada. Yo no creo que eso haya problema, porque como quiere es de cristiano. Y le digo, bueno, está bien. Él lo pagó y no le consultó. Cuando yo le digo, consúltale al pastor, le dice, está bien, yo lo voy a consultar. Cuando él va y consulta, él le dice, pastor, nosotros tenemos tal actividad, 3 días, retirado de un hotel, etcétera. Y el pastor le dice, no, tú no puedes ir. Y él se queda mirándolo así. Y él dice, sí, tú no puedes ir. Pero sí, pero ya yo pagué, sí, pero tú no puedes ir. Y mi esposo dijo, ok, está bien, no voy. Él no, él obedeció y se sometió. Pero cuando me lo dice a mí, yo le dije, yo te dije que le preguntara primero, mira cómo tú pagaste, yo te dije, pregúntale, yo sí voy a ir, yo sí voy a ir. Dice, no, él dijo que no vamos a ir. Digo yo, ¿y por qué tú no le preguntaste primero? Entonces yo me sometí a él porque dijo, sí, fue mi falta, porque tú me dijiste, pregúntale. Y ahí mi esposo obedeció y se sometió. Amén, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Que la hermana Aida no ha comprendido todavía. Amén. M'a comprende loke el a splica, pero e no a, mi no a comprende e esencia kico ta e diferencia entre obedece y somete. Pa ami tur dos ta mesun cos. Cuando So uno bo no obe- por somete si bo no obedece y ora bo, fo'i ora bo obedece, segun mi bo a somete bo voluntad na e otro. Dus ta p'esey mi ta pidi e splicacion ¿Quién ki ta más? e diferencia. ¿Quién más puede ayudar antes de terminar? Ken mas por duna yuda duna claridad? Son muy ligados a otros. Nan ta hopi conecta cu otro. Someter es cuando uno quiere hacer algo, pero dice, no, no lo voy a hacer mejor, voy a someterme a la regla que el pastor tiene en la iglesia. Pero mi deseo era hacerlo, sí, pero no, mejor me someto. Se parece mucho obediencia y sometimiento. Amén. Obedecer fácilmente nosotros lo... Pero el someterse, eso es duro, Amén. muy fuerte, pero tengo que someterme para agradarle a Dios y a mi pastor. Amén. Gloria a su nombre. Hermano Dani. Gloria al Señor. La palabra someterse y obedecer van ahí a las dos. Por ejemplo, cuando mi esposa me dice, te toca fregar, digo, yo voy y lo hago, yo me estoy sometiendo. Pero no voy refunfuñando cuando voy a fregar, obedezco a la vez. Me someto, claro, porque no oigo la violencia, y obedezco. Van de ahí de la mano. Cuando uno obedece, Ahora voy a obedecer. Hermana, voy a ir después, vamos a finalizar esta parte. Amén. Aquí dice que la obediencia es una aceptación voluntaria que uno reconoce la autoridad del pastor en este caso y le da crédito suficiente. Y la obediencia muchas veces tiene trasfondos de protección y confianza, pues al confiar al pastor y lo obedece. Y aquí dice que la sumisión es un grado más allá de su propia voluntad, es aceptar la obediencia y someterse y humillarse al merced de la persona, en este caso al pastor. Alabanza al Señor. Uno puede obedecer, Uno puede obedecer, pero el mostrar sujetación es demostración de sujetar. Se ve en su manera de vivir. Ta mira de su manera de vivir. Si está sujetado o no. Si está sujetado, sí o no. Amén. Y es un buen ejemplo que dieron los hermanos. Un buen ejemplo que hermana aduna. Amén, hermanos. Cuando uno obedece, Ora bo obedece, pero está sometido, pero está sometido, no toma decisiones por sí solas. Pero no toma decisión riba bo mes. Alabanza al Señor. La hermana le dijo, pregúntale. Hermana bis'é puntr'é. Alabanza al Señor. No que el pastor gobierna vidas, No ku e pastor ta goberná pero bidanan, eso dice la palabra. pero esei e palabra ta Amén, bisa. hermanos. Y muchas veces, ¿qué hacemos, hermanos? I hopi bia kiko nos ta hasi, Hacemos ruman? nuestra vida como nosotros queremos, ¿o no? Nos ta hasi nos bida manera nos ke, òf no? Amén. Planificamos como lo que, lo que queremos. Nos ta planifiká loke nos ke. Vamos de vacaciones cuando queremos. Nos ta bai di vakansi ora nos ke. Tenemos que cambiar los planes, las campañas, porque el hermano no está. Nos tin ku kambia kampañanan pasobra e ruman no t'ei. No está sometido, E no hermanos. ta sometí, Uno ruman. que está sometido no actúa así. Un hende ku ta sometí no ta aktua asina. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Obedecer y sujetar. Obedesé i suhetá. Hay profundidad en eso. Tin profundidat den esaki. No me gusta predicarlo, Mi no gusta predik'é. porque hay muchos pastores que dieron mal ejemplo. Tin hopi pastornan ku a duna mal ehèmpel. Amén. Y hicieron mal de esta, este poder. Alabanza al Señor. Malu di e poder aki. Pero es bíblico. Pero ta El bíbliko. obedecer y someter. Di obedesé i someté. Muchas veces pasamos por cosas por no estar sometido. Hopi bia nos ta pasa dor di kosnan di dor di no ta sometí. Mira lo que dice allí. Mira kiko e ta bisa einan. Porque ellos velan por vuestras almas. Pasobra nan ta tene warda riba boso alma. Como quienes que han de dar cuenta. Komo esnan ku lo duna kuenta. Amén, hermanos. Es la responsabilidad del pastor. Ta e responsabilidat di pastor. Usted llegar al cielo. Pa abo yega shelu. Alabanza al Señor. ¿Y cómo puedo conducir esa oveja al, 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 al redil Kon mi por kondusí e oveha den kurá? si esa oveja no se deja guiar? Si e karné ei no ta laga su mes wòrdu guiá. Tengo un tío que es cuidador de oveja y de, de cabritos. Mi tin un tio ku ta kuidadó di karné i kabritu. Y tiene perros, alabanza al Señor, Kachónan. para ir tras de esas ovejas, Pa bai tras di e, e karnénan. para guiarlos, Pa guia nan. para meterlos en el redil. Pa hinka nan den e kurá. Pero si una oveja anda por su propia cuenta, hace lo que quiere cuando quiere, Si bo ta hasi loke bo ke, ora bo ke. no está sometido, No hermanos. ta sometí, ruman. Alabanza al Señor. Amén. Y se mete en problema allá. I problema ta bin aya. Se mete en problema allá. E ta hinka su mes den problema Y aya. ahí el pastor tiene que ir a ver cómo solucionar eso. I e pastor tin di bai wak kon pa solushoná Pero si esei. está más sometido, Pero si nos ta sometí, hubiera evitado muchas cosas. esei lo evitá hopi kosnan. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Cuando uno está sometido, hermanos, Ora bo ta sometí, rumannan. si no viene a la iglesia, Si bo no bin iglesia, lo deja el pastor saber. bo ta laga e pastor sa. Un app, un WhatsApp. Un WhatsApp. Alabanza al Señor. Pero como que no está sometido, Dor ku no ta sometí, amén. Voy cuando quiero mi ta bai ora mi ke y no voy i mi n' ta bai. y nadie me tiene que decir nada. I un hende no tin di bisa mi nada. Son, ese ser someterse está en toda tu manera de vivir. E, e someté ta den tur bo manera di biba. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Ve porque es delicado predicar uno mismo tocante eso. Bo ta wak dikon ta delikado pa prediká tokante esaki. Pero es la palabra de Dios. Pero ta palabra di Dios. Amén, hermanos. El pastor tiene que saber dónde están sus ovejas. E pastor tin di sa unda su karnénan ta. No vino, está No, enferma, e n' bin awe, e ta malu. tiene pruebas, E tin prueba. está pensando abandonar la iglesia. ¿Qué le está E ta pasando? pensando pa bandoná iglesia. Kiko ta pasando? Amén. Pastor, usted no me visitó. Pastor, bo no a bishitá mi. Soy adivino para saber dónde usted anda. Mi ta adivino anto pa sa unda bo ta. Alaba, si usted no me dice cómo puedo saber. Si bo no bisa mi kon mi por sa. Amén, hermanos, ¿o no? Òf no? Me, ahora es tiempo de oración. Si usted me dice, pastor, no vengo hoy, no tengo que orar. ¿Dónde está, Señor, esta hermana? O hermano. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman. Y si usted está sometido, Si bo ta sometí, si confía a su pastor, si bo ta konfia bo pastor, usted comunica. bo ta komuniká. Muchas veces decimos a Dios, Dios, ¿por qué no obras? Digo, hopi bia nos ta bisa Dios, dikon bo no ta obra. Es que estamos lejos de la obediencia a Dios para recibir de Dios. Nos ta leu for di obedensia na Dios pa risibí di Dios. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Este joven no vino ayer, hay ayuno, él participa, es parte del grupo, no viene y no dice E nada. hóben ku no a bin ayera, no ta, e ta partisipá, no ta bisa nada. No puede ser. No por. La hermana no le vi ayer, es ayudante, tiene que estar en el ayuno. E ruman no a bin ayera, e mester ta den ayuno. No puede ser. No por ta. Por ejemplo, Por ehèmpel. amén, no la hermana, alabanza al Señor. Pero este joven sí, Pero e hóben akí sí. está enfermo, está mal, tiene problemas, ¿dónde E ta está? malu. Y uno queda pensando todo el culto, I bo ta keda pensa henter servisio. ¿por qué no vino? Dikon e no a bini. Es uno que toca Ta un ku ta toka. y no tocamos por tocar. Nos no ta toka pa toka. Se necesita unción. Mester di unshon. Y se huye por un ayuno. Si e ta hui pa un ayuno. ¿Qué está pasando? Kiko ta pasando? Tal vez tiene un argumento, pero no me lo dijo, entonces no lo sé. Kisas bo tin un argumento i bo no a bisa mi. Y lo digo Mi no sa. públicamente porque no es la primera vez que le exhorto. Mi ta bis'é públikamente pasobra no ta promé bia ku mi ta eksort'é. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Sujetaos Su, y someté obedeced, es para su propio bien. i obedesé ta pa bo mes bon. Amén, hermanos. Amén, Bueno, para rumannan. alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Vamos a estar de pie en esta mañana. Nos la lanta para be meinta. Vamos a adorar al Señor. Ban adorá Señor. Cristo vive. Adora a tu Dios. Adora a tu Dios en esta mañana. Adorá bo Dios. Awe meinta. El altar está abierto, aleluya. Altar ta habrí. Saludo a mi hermana allá en Holanda, aleluya. Saludá mi ruman na Hulanda. Mi hermana mayor, Susan Mencey, alabanza Susan al Señor. Mencey. Dios bendiga ricamente, mi hermano. Dios bendiga ricamente mi hermana. Bueno, hermano, saluda a mi hermana allá en Holanda, aleluya. Manda saludo pa mi rumannan. Saludamos, nos saluda también Winfred Anguila, aquí en Boneiru. Y también saludamos Marlon Castillo de Perú. Y Dalila Beltre de Bonaire. ¿Qué hacen en casa, Dalila? Ven para acá, muchacha. Tiene que estar aquí en el ayuno para buscar a Dios. El altar está abierto. Si Dios te ha tocado, pasa al altar. El Alabanza a altar ta Jesús. habrí. Si Dios a toka bo, pasa altar. Te adoramos, Señor. Aleluya. Arde mi corazón a tus pies, entrego lo que soy. Es el lugar donde mi soledad, donde nadie me puede señalar. Me perdonaste, te acercaste a tu presencia. Me levantaste y hoy me postro. No hay lugar más alto, más grande que estar a tus pies. Que estar a tus pies. No hay lugar más alto. Alabanza al Señor, más grande que estar a tus pies. Que estar a tus pies. Aleluya. Alabanza a Jesús. Adora, adora a Dios, iglesia. Adorá, adorá Dios, iglesia. Ahora es el momento de adorar. Awor ta e momento di adorá. Ahora es el momento de alabar a Dios. Awor ta e momento di adorá Dios. Ahí Alabá se Dios. cae, se cae. Einan nan ta kai. Toda atadura. Tur atadura. Toda cadena se cae. Tur kadena ta kai. Ahora en el nombre de Jesús. En nòmber di Hesus. Sacrifica alabanza ahora. Sakrifiká alabansa El awor aki. altar está abierto. Rabaceta Altar está Ikea. Oh, Padre, te adoramos, Jehová. Nos adoramos, Señor. Oh, en el nombre de Jesús. En nòmber di Hesus. En esta mañana, en este ayuno, Jehová. Den e ayuno aki, Señor. Rompe toda cadena. Kibra tur kadena. Rompe toda atadura. Kibra tur atadura. Toda enfermedad se va ahora. Tur enfermedat ta bai Raba- aki. Rabacaba y sea. Oh, te adoramos, te adoramos. Nos adoramos. Te adoramos, alabanza Nos Jesús. adoramos. Te adoramos, Dios mío. Nos adoramos, oh Dios. Te adoramos. Nos adoramos. Alabanza Jesús. Aleluya. Adora a Dios en esta no Adora a mañana. Dios awe nochi. Alabanza al Señor. Jesús. Sí, mi ke. Ah, ok. A tus pies arde mi corazón, a tus pies entrego lo que soy. Es el lugar donde mi soledad, donde nadie nos puede Enseñarás. Me perdonaste, me acercaste a tu presencia, me levantaste y hoy me postro a adorarte. No hay lugar más alto. Sí, Señor. Más grande que estar a tus pies. Estar a tus pies. Alabanza a Dios. Estar a tus pies. Y así Y aquí permaneceré. Adora, adora, adora a Dios. Adora, adoramos a Dios. Adora a Dios. Alabanza a Jesús. Vamos a orar por estas vidas Nos ta bai hasi orashon pa e bidanan aki. que quieren reconciliarse con Dios. Ku ke rekonsiliá ku Dios. Hay más personas que quieren reconciliarse con Dios en esta Tin mañana. mas bidanan ku ke rekonsiliá ku Dios, awe? Oh, alabanza a Jesús. Usted quiere reconciliarse con Dios, el altar está abierto bien. Altar ta habrí, awe mainta. Dios te va a tocar en esta mañana. Dios ta bai toka bo awe mainta. Dios va a romper esas cadenas. Dios ta bai kibra kadenanan. Aleluya. Alabanza al Señor. Vamos a orar, alabanza a Jesús. Ban hasi orashon. Vamos a presentar a Dios estas vidas. Nos ta bai presentá Dios e bidanan aki. Alabanza a Jesús para siempre. Que quiere reconciliarse con Dios. Ku ke rekonsiliá ku Dios. ¿Y cuáles están de acuerdo en esta mañana? I kuantu ta di akuerdo, awe mainta. Oh, alabanza a Jesús. Ore, presenta a Dios a ellos, alabanza a Ora i Jesús. presentá Dios nan bida. Padre celestial, Dios de gloria, iglesia clama. Iglesia klama. Roga a Dios que toque estas vidas. Ku toka e bidanan aki. Oh, alabanza a Jesús. Padre, te adoramos. Te adoramos, Dios mío, te adoramos. Te adoramos, Jehová bendito. Oh, alabanza al Señor. Inclina tu oído, Jehová de gloria. Ne clamor de vida aki Tata Santu. Grande elevado el lugar aquí públicamente, Jehová de gloria. En el nombre de Jesús, Jehová. Que tu sangre fluye. Que tu espíritu fluya, Dios. Iglesia clama, alabanza al Señor. Iglesia klama. Repetí con mi alabanza al Señor. Padre Celestial, Dios de gloria, mi ta bin dilanti, den nòmber di Jesús. Mi ta rekonosé ku mi a faya abo, pero Dios, awe mainta, públikamente, mi ta pidi bo, pordoná mi, tur mi faltanan, tur mi ofensanan, skirbi mi nòmber den buki di bida, yuda mi sirbi bo, Bo unshon desendé riba mi bida, yuda mi sirbi bo Dios, lanta mi atrobe Jehová, den nòmber di Jesús, skirbi mi nòmber den e buki di bida, Jehová di gloria, i laba mi ku e sanger di Jesús. I mi ta invitá Spiritu Santu bin biba den mi ser, den nòmber di Jesús. Iglesia clama alabanza a Jesús. Padre, bo palabra ta bisa, Señor. Ku tur ku invoká mi nomber lo ta salvá. Amén. Públicamente, Dios mío, Jehová de gloria. Alabanza al Señor. Quite agua, quite agua. Quite. Alabanza a Jesús. Señor, la palabra de avisa, Señor. Unda buen nombre va a invocar, Dios mío. Lo tiene salvación. Esa cama y sea. Y rebetai como y babai. Y rabasueke beiseki bababa Isaiah. Den nomber di Hesus. E bidanan ke konfesá bo públikamente, Dios mio Jehová. Mi ta deklará nan mente liber, nan alma liber, i bo unshon desendé, Dios mio. Renobá su ser, Jehová de gloria. E rabasueke bebebe Isaiah. Bo sangre flui riba su mente, riba su alma, riba su ser, Dios mío, Jehová. Mi ta declara nan bendicionado, oh Dios, den nomber di Jesús. Amén. Cuando agradeci, Señor? Alabanza Jesús. Sí, Señor. A tus pies. Gracias, Padre. Oh, alabanza Jesús. Oh, alabanza Jesús. Hermano, en ayuno. Rumannan, den ayuno. Se afloja toda cadena. Tur kadena ta. Toda atadura. Tur atadura. Antes de pasar esta parte, alabanza a Jesús. Pasa e parti aki. Antes de pasar esta parte. Promé ku pasa e parti aki. Vamos a orar. Ban hasi orashon. Vamos a sacudir, quitar el polvo, alabanza al Ban Señor. sakudí kita e polvo. Vamos a romper toda cadena en esta mañana. Kibra tur kadena awe meinta. Toda cadena que pueda haber sobre nuestras vidas. Tur kadena ku por tin riba nos bidanan. Toda enfermedad se tiene que ir ahora. Tur enfermedad tin di bai. Se tiene que ir ahora. Toma autoridad. En el nombre de Jesús, suelta. Den nomber di Hesus, laga los. Usa tu autoridad en esta mañana. Tu autoridad awe meinta. Usa tu autoridad en esta mañana. Tu autoridad, usa awe meinta. Suelta. Laga los. Suelta ahora. Laga los. Suelta ahora. Laga los. Sanidad de la llaga de Cristo. Sanidad pa yaganan di Cristo. Toda cadena se cae. Tur cadena ta cai. Toda cadena se cae. Tur cadena ta cai. Ora para el que está de tu lado, aleluya. Pon tu mano, ora. Ku ta banda di bo. Ora en el nombre de Jesús. Esta vaya. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Sanidad ahora. Sanidad awor aki. En el nombre de Cristo. Den nomber di Hesus. Alabanza al Señor. Hermano, ora al que está a tu lado, aleluya. Hasi orashon pa esun banda di bo, ruman. Si se siente con capacidad para orar, ora. Si bo ta sinti bo mes ku kapasidat pa hasi Declárale orashon. bendecido, bendecida. Bendishoná. En el nombre de Jesús, su cabeza ya. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Te declaro sano. Mi ta deklará bo sano. Sano, bendecido. Sano, bendishoná. Bendecido, bendiciona. Se cae ahora toda cadena. Se cae ahora toda cadena. Suelta. Suelta. Ahora. Ahora, Rabasata, Baisue, Rabaisaya. Suelta. Libre. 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 En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Ahora, ahora. Awor aki, awor aki. Ordena esa enfermedad ahora. Suelta. Suelta, Rabasaka, Baisuea. Y Rabasueke, Bebe, Bebe, Isaya. Esa dificultad, suelta ahora. Eres libre. Bo ta liber. Libre. Liber. Eres libre ahora. Bo ta liber awor aki. Cabaya. Libre. Liber. Tu mente queda libre en el nombre de Mente ta keda Jesús. liber den nòmber di Hesus. Libre ahora. Liber awor aki. Clama iglesia. Klama iglesia. Tienes autoridad. Bo tin outoridat. Libre en el nombre de Jesús. Liber den nòmber di Hesus. Libre en el nombre de Jesús. Liber den nòmber di Hesus. Alabanza al Señor. Alabansa na Señor. Alabanza a Jesús. Libre en el nombre de Jesús. Liber den nòmber di Hesus. Por la sangre de Cristo. E sanger di Hesus. Bo ta santu, Bo ta santu, Bo ta santu, oh Señor. Gloria a Dios. Bo ta digno, Bo ta digno, oh mi Dios, en el lugar aquí manifestado sana tu herida, oh Señor, en el lugar aquí manifestado sana tu herida, oh Señor. Bo ta santu, Bo ta santu, Bo ta santu, oh Señor. Bo ta santu, Bo ta santu, Bo ta santu, oh mi Dios, en el lugar aquí manifestado sana tu herida, oh Señor, en el lugar aquí manifestado sana tu herida, oh Señor. Danki, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Dele gracias. Dun'é danki. Dele gracias. Dun'é danki.